Funso lina mwalifotokozera kufunsa nkhani yakuti kodi mwana akamaphunzira ufiti kapena kuwulula ufiti ndi bwino kupita nawo kwa asing'anga? Kodi asing'anga amachotsadi ufiti? Kuti ndiyankhe mafunso awiri amenewa, ndikufunika kukutsimikizirani kufotokoza mopita patali kupyolera muyezo wa mafunsidwe kuti kuli chimene chimatchedwa kuti young witches. Young witches kapena kuti ufiti wachichepere unayambika ndi kukhazikitsidwa ku dziko lapansi chapatali apo mu 1692. Amene anali wotsogolera ufiti wa wana mu 1692 anali Bridget. Dzinali limalembedwa ngati Bridget wa dzina lachikazi, koma iyeyi sanali mkazi chifukwa anali bishop wa chikatolika amene anatsegula sukulu imeneyi mzaka zimenezi za ma 1692. Ufiti unayamba sadali yekha nyengo imeneyi, anachita mothandizana ndi azimayi ena awiri. Winayi anali Alice Holman pamene winayi anali Sarah Edison. Katimu ka anthu atatu amenewa kanakonza ndondomeko zakuyamba kuphunzitsa wana ufiti ku dziko lapansi, kotero kuti kukhala mfiti mwana si chinthu choti chayamba lero, chidayamba kanthawi ndipo chili ndi maziko ake kuchikuda komanso ngakhale ku masukulu a dziko lapansi kumene ana athu timapititsa m'mapulaimali momwemo. Maziko a young witches alipo. Amaonekera maziko a young witches kuchokera m'maphunziro chifukwa kagulu kamene kanaphunzitsidwa kuchoka ku young witches otuluka m'manja mwa Alice Holman, Sarah Edison. Kagulu kameneka kanagwira ntchito yayikulu ndi ndalama zimene zinali kuchoka ku mabungwe a zaufiti. Anatulutsa ndalama zambiri zimene zinkapitanso kwa aphunzitsi amene amapita ku makoleji kukatenga makosi a uphunzitsi. Kagulu ka young witches kamapita kumeneko ndikuyamba kukaphunzitsa aphunzitsi ufiti mmene angamaphunzitsire ku sukulu, koma akutulutsa mpweya wa ufiti popereka ku bana ufitiwo. Ndipo ana ambiri kuchokera m'masukulu anatenga mizimu ya ufiti komanso kuphunzira ufiti ku dziko lapansi. Tamverani makosana, mmene anali kuphunzitsa ufiti umenewu, gulu limene lidachina Bridget komanso Alice Holman, Sarah Edison. Tamverani, anayika act ina kapena adayika chinthu china chimene chinkatchedwa kuti the defensive witches. Defensive witches ndi ndondomeko imene imatulutsa mfundo zakaphunzitsidwe ka ana mmene angaubisire ufiti bwinobwino osaulula kapena kunena mmene ndondomeko zikuyendera ku maphunziro awo, ku makolo awo, ku mudzi, ku society, kwa headmaster, kuti anganene kuti mphunzitsi uyu akutiphunzitsa ichi ndipo sichoyenera. Anayika ndondomeko imene imachedwa kuti defensive witches. The defensive witches ndi njira ina yoopsa kwambiri ku dziko lapansi imenenso idayenda kukapita ku madepartment a anthu amene amakhazikitsa malamulo amayiko kuchokera mu 1692 kuti kukayambe kutuluka mfundo zomanena kuti ufiti kulibe, koma chikhalire ndi zizindikiro zonse za ufitizo zikumaoneka pansi pa nthaka yokhalamo munthu inu ndi ine. Tamverani makosana,
atakhazikitsa chimene chichotchedwa defensive witches, mfiti zoyamba achina Teresa Agnes anayikidwa kukhala aphunzitsi amene adayamba kukasula aphunzitsinso ku sukulu zaukachenjede zophunzirira maphunziro akuphunzitsa vana, nkumakapezereraso kumeneko Alice Edward anayesesa nayenso kukhala nawo mu dongosolo limeneli. Jackie Jime Bauten anakhalanso malecture ophunzitsa aphunzitsi ku ufiti. Siadi Bima Balei iyeyu anakhalanso wamkulu kuma university ophunzitsa aphunzitsi kukakhala mfiti kuti akaphunzitsa aphunzitsi anzawo ufiti mmene angakaphunzitsire vana ufiti kuma sukulu, koma pa njira ya dongosolo la luso mu ndondomeko zotchedwa defensive witches. Nza sukulu ndithu kuchokera kalero ndipo wakhala ulipo generation to generation. Zosadabwitsa kuti mwana wanu akutamba kuutenga kulipo kumalawiko nkuno malo pafupi 6 sindidziwa kuti ndingathe kuatchula, koma wongonekera bwino poyera pakuti miyankho sindikuphunzitsa. Dziwani kuti tili ndi masukulu kumene vana amakatenga ufiti. Number 2 kumachalichi kumene vana amakatenga ufiti. Number 3 kuchokera mzigawo za machezedwe kumene anawa amakacheza ndanzawo vana amakatenga ufiti. Number 4 pamudzi vana amakatenga ufiti. Number 5 nyumba mwana amaphunzira ufiti. Amayinda bambo zakhala zilipo kwa zaka generation to generation. Zimenezo zithandiza kuti munthu athe kudziwa bwino komanso kuphunzira bwino dongosolo la mmene ana angalowere ku ufiti. Sizinathera pomwe pa mpingo wa Mulungu, komanso iwe m'bale tiyenera kudziwa kunena kuti kuchokera tsopano mu chimenechi kuti ufiti uja wakhala ukuonekera ku masukulu, wakhala ukuonekera ku malo osiyanasiyana ku dziko lapansi. Mulungu atithandizire potithandizira kuti ife tikhale oyenera ndi olondola nkuzindikira kuchokera ku chimene anthu mumachidandaula chokhuzana ndi ufiti ku dziko lapansi. Tamverani, mukayang'ana m'masiku awa ovuta kwambiri amenewa, mukapeza kuti muchimene amakaphunzirira anawo ufiti, chimene ophunzitsa amawaphunzitsa imene ikutchedwa kuti defensive witches, zimachitikanso kuti kumeneko kuliso maphunziro wena amene amanena kuti secret of no fly zone, kapena kuti parents have no fly zone. Ndizovuta kwambiri kuti inuyo makolo amene mukudandaula kuti kodi ndi bwino kumpititsa mwana ku ufiti, kukamchosesa ufiti. Ndizovuta kwambiri kwa inuyo kholo kuti mukaone njira imene mungachite pofuna kumchotsa mwana ufiti. Mukamchosa bwanji? Chifukwa ini yakewa ali ndi chimene chimatchedwa kuti no fly zone kwa inu makolo. Tikamanena kuti no fly zone kwa iwowa akamayiphunzitsa ku makoleji kumeneku, ku masukulu zawo zimenezi, mothandizidwa pa ndondomeko ija imene imatchedwa kuti defensive witches, amayikako chinthu chimene chimatchedwa kuti no fly zone ya inu makolo. Makolo ambiri tili pa mdima ndipo tilibe mwayi owuluka, tilibe fly zone m'nyumba mwathu momwe imene ingatithandize kutionetsera ife
chimene chingatipatsenso mwayi otithandiza makamaka pakuti unikiritsa mmene wana wathu amatambira kapena mmene ana athu amaphunzitsidwira ufiti. Chinthu chimenechi ndimafuna ndichilankhule motsindika. Chimatani? Akamaphunzira defensive witches kapena akamaphunzitsa aphunzitsi defensive witches, amayiphunzitsa defensive witches iyi ndanena kale kumasukulu kwa aphunzitsi bena, kumakoleji aphunzitsi bena, malecture bena, imaposera muyezo imeneyi imakalowanso m'mudzi imene imakapita ku kalasi yapansi ya mfiti zapansi kwambiri, zimene mfitizo zimakhala kuti zili komalizira kwenikweni wapansi. Amakaziphunzitsanso mfiti zimenezi njira yomweyi ya defensive witches. Ndiye njira imene amaphunzitsayi amalimbikitsa kuti mukhale ndi wana amfiti m'nyumba, kuti musunge mwana kukhala mfiti m'nyumba. Muyenera choyamba kuyika dongosolo la defensive witches limene likakhuze khololo m'nyumba. Pamenepa ndimafuna ndipite mozama kwambiri, ndi pamene pakundipatsa chidwi kuti ndikuyankheni funso lanuli mochedwa kapena pogwiritsa ntchito njira ija ndimayitcha mwini wanga calculated statement kuti mukamvese. Nchani chimachitika? Tamverani. Mwana akamaphunzira ufiti m'nyumba, chimene chimapangika choyambirira amayesetsa kuti njira yachitetezo iyambire kutchinjiriza makolo. Ini yakewo amayitcha kuti defensive witches. Ndi akamakupangani ku defensive witches, tsopano zikafika ku makolo ndi kumene amayika kuti parents no fly zone. Ndikuti akakupangani niwe kukhala pa no fly zone, ufitiwo mwana m'nyumbamo umayamba kutetezeka kuti usadziwike ndi inu eni yake makolo. Ndiye pofuna kukutetezani, pofuna kuziteteza kuti ufitiwo usadziwike ndi inuyo eni yake makolo, zinthuzo zimayamba bwanji? Mudziwe kuti tsopano ma demons ziwanda zimene zimapita kukayika ubale pakati pa munthu ndi mafamile pamodzi, nkukayamba kukuthandizani kuti mukakhale nawo mugulu lakuteteza ufiti wa mwana wanu yemwe. Pamakhala ukaswiri wa ziwanda umene umachita pa khomo, ndipo ambiri ali ndi wana mfiti, koma popeza eni yakewo amagwiritsa ntchito defensive witches munjira ya parents have no fly zone, asakhale ndi mwayi omaona ndi kuzindikira zinsinsi. Kotero kuti ifeyo m'nyumba mwathu momwe timapatsidwa lamulo la no fly zone mzipinda za wana ndi kwina kotero. Number 1, makolo ambiri sakhala ndi chidwi chopita kukaona ana wawo akagona, makamaka pa nthawi imene mwana wanu mukusiyana naye kugona pa bedi, kukagona naye tsopano chipinda china, inu mukusala nakazi anu kuchipinda. Ambiri timakhala kuti pamene patatsekera ndi nthawi imene defensive witches imayamba kugwira ntchito zake, kukupangani no fly zone kuzipinda za wana. Timagona mpaka kucha mmamawa, osakawayendera, anachoka anabwera, mphwayi zimakhalapo. Komanso kambirika kakayamba kutuluka, zizindikiro zikamba kuoneka kuti mwanayo akutamba, pamakhala utsutsana nyumba nokha. Mayi amati mwana wanga sangakhale mfiti, bambo amati mwana wanga sangakhale mfiti. Pamene wina akuvomereza, kholo lina limakana. Simumayima pa chinthu chimodzi ndi kuvomerezana kuti mwanayo akutambadi. Number 2, ngati mnyumbamo muli ndi extended family, aliyense amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa mwanayo, more especially anawo akakhala kuti ndiwoti unabereka wekha. Koma akakhala kuti anawa ndi wolera,
imakanika defensive witches no fly zone kuti ikagwira ntchito kwenikweni, chifukwa sopano momwemonso m'nyumbamo mumakhala muli ziwanda zimene zimachoka ku young witches ya wana amene amaphunzira ufiti koma asakukhala kuti ni makolo awo ndi amadedwa. Ndendika mtima kamene ziwanda kamadzayikanso mwa anthu kosalumikizana ndi wana, amapezeka kuti pang'ono anthu mukuvomerezanako kuti atakukhala di mfiti kusiyana ndi mwana wako yemwe. Chifukwa chani? Mu defensive witches mumakhala njira zakupopa magazi kuchokera ku makolo ndikutenga wana wanuwa, imene ini yakeyo amayitcha kuti the satanic witchcraft using symbolic dimension. Ndiye imeneyi imene imagwirisidwa ntchito pofuna kuti muzikateteza ana anu azikazitetezanso ku ufiti, mudzikanirana imakhuza magazi yeniyeni, blood symbolic ainuyeni yakeni. Choncho chimenecho chimatetezanso kuti mwana uja musandziwe msanga kusiyana ndi ana awo amene mumangosunga, chifukwa pamakhala kuti palibe connection pakati pano. Nimati nipite mozama pamenepa, ndimafuna kutanthauza kuti chani okondedwa? Ndimafuna kunena kuti ufiti nkhomo mwana akamaphunzira mukapanda uzitenga bwino, mumakhala kuti inunso muli mu chanelo yomweyo, kapena kuti mwathandizira nawo, mukuthandizira nawo malinga ndi machitachita amakolo osakhulupirika, makolo amachitidwa achikunja amene mzimu wa Mulungu mulibe kalikonse kochitika mkatimo. Zosatira zache awapogwirisa ntchito imene ikutchedwa kuti defensive witches, amakuyikani pa no fly zone, parent have no fly zone. Pamenepa amakutengani chimene angafune ngati zizimba zakuti azisunga mfiti mnyumba, mudziwadyetserera mfiti mnyumbamo, mudzidyetserera mfiti, muziphunzisa mfiti, fizi yanu iziphunzisa ufiti, ndalama zanu ziziphunzisira ufiti wana. Makhala njira yodzama kwambiri. Njira yomweyi imakagwirisidwa ntchito ku masukulu. Aphunzisi otere amakhala pepana aphunzisa anzanga si inu. Nudziwa kuti aphunzisa ambiri ninotembenuka mtima, koma kuli aphunzisi bena. Ndiye chifukwa cha benawo musandide nene ndithu amataukhalitsa pamalo aphunzisi otere zaka zambiri mbiri, ukhala pamalo sukulu imodzimodzi, kukhala zaka auphunzisa wana ufiti, chinthu chotchedwa choopsa kwambiri chimene chimachitika ku gawo limeneli. So m'bale wanga, ndimafuna ndinene kuti ngati simunga mveke bwino kapena kumvesa bwino pa chimene ndikufotokozachi, zizakupanga ninu kusokonekera kapena kubalalika. Ndipo nthawi zambiri zinthu zikafika pamenepa zimafika kuti zafika ku malo ovuta kwambiri ndi nyengonso zovuta kwambiri, zimene inu anthu ngati wanthu okhala nafe ku dziko limeneli zimafunika kuti muzizindikire komanso kuzidziwa, koma mozama pa nkhani imeneyi. Ndipite patsogolo m'bale wanga kuti mwina ndipalize kuyankha funso limeneli mokhazikika bwino kwa inu anthu a Mulungu. Mumve makosana. Ife ngati wanthu amene tikukhala m'dziko lapansi tilibe njira zimene tingachotsere ufiti wana. Njira imodzi tili nayo ndi mapemphero. Choopsa kwambiri nchakuti asing'anga okhaokha pamakhala povuta
kuti akachose ufiti. Masenga amene amachitika ndi achitani, amapanga masenga amenewa, amayika ufiti, amakwanitsanso kuchotsa ufiti, chifukwa mfiti zimadziwana zokha ndipo amadziwa kuti mwa mwanayi muli chakuti, ndikachichotsa ichi sindikantenga, ndikachichotsa ichi ndikayika ichi adzatengedwa. So amfiti angakunamizeni kuti amachotsa ufiti, koma si njira za permanenti zimene amagwiritsa ntchito, chifukwa ni ufumu umodzi wa Satana yemweyo. Chimenechi ndi chimene ndimafuna kuti inu ndine lero mmawa uno ndikudziwiseni. Nkhanizi ni nkhani zosautsa kwambiri, komanso nkhani zochititsa mantha. Mpingo wa Mulungu, ndimalize kuyankha funso lalitali kwambiri limeneli ndi chinthu chimenechi kwa iwe m'bale ndi mulongo. Dziwani kuti ufiti wakhala ulipo, ndipo zinthu zimenezi ndi zosautsa kwambiri. Tandiyembekezeni ndibwere mchigawo chachiwiri. Mulungu akudalitseni. masiku otsiriza komano kuti ndi ana manyumbamo amene akutambitsidwa, koma ife anenge ife timati ndi pa Khristu. Ukapempherera lero ndi mawa kupeze kuti sanabwere sananditenge, mawa akunena kuti ananditenganso. Kumadzifunsa kuti ndimapemphera pambali kupene ndikapange bwanji. Ine ndimafuna ndifunse kuti kodi chili ndi dzina chiwandachi kuti kungotitchula chabwino chizipita mwanayo amasulike. Ndiye funso langa. Ameni. Mchemwali wangayi akumenyesa nkwango pamwala kuti koma ineyo zoti ndikalowe ndi fiti muzina loti ni mwananga kumwamba twakasala uyu. Ameni. Nkhani ndiyovuta kwambiri, koma tikafika kwa Ambuye palibe zovuta. Satana ndiyerekezi ali ndi akalonga. Ziwandazi mmene timachitira ku dziko lapansi sitili ndi mafumu. Kumidima so ziwanda zili ndi ufumu. Azikumveka zimenezo. Ndi kalonga wa amfiti onse okhuzana ndi ana aini yakewo mabukumo amamwitcha kuti juju wa majuju. Azikumveka zimenezi. Ameneyu munsamale ndi woopsa kwambiri, chifukwa palibe tsiku limene juju wa majuju adapita kukantenga mwana ali mu fomu yake. Ayi. Amalowa pamudzi kwa amene mudakwatirana, amayi anu muli nawo, nkukalowa mamayi anu. Nkumadzaonekera kwa mwanayi atavala nkhope yanda ya amayi anu. Anthu pa Malawi azunzika, achikulire alandira chilango koma ali osalakwa. Kodi zikumveka zaidi? Juju wa majuju sizitheka kubwera mmene analili. Mfiti ndi awa sizizatheka juju wa majuju kwaonesa amene wa direct abwera kwawa. Kumfusa mwana amasakutenga nda mwana ucha akamenena kuti amazanditenga nda ayayawa, sikuti amakhala kuti akunama, chifukwa chithunzi chimene anachiona ndicho mwenye. Koma chimene mukadabwini ndikuomba m'manja kwa amene mukuntchulayo kukama kutamuuma. Ndawi yanji ine mfiti, ndawi yanji ndimatamba pati anthu akumalowa kubafa ndikuvula ndikusiyananira kapena pena pake
kupita kuchire ngati akalima gogo koma kukanika kuta akuzipasa mafunso mwana uja kuti ndimazamtenga ndinda koma ineyo ndili pati ndine mfiti akupeza yankholo amene ufiti alibedi koma mwana kumpitisa kwa bwalo ulendo wachiwiri akunena kuti cha ndi omwe wawo kutele kudzula nataniso msakane ndi amene akuti msakaneyo zaka 4 pali china anyamata tengani mipini kong'onthani ndicha gumulani nyumba watu akuyenda pinya ena tinacho santauni makolo atuko athawisa angapasidwe makofi kwa kumeneko kamwenake ena kangu akakamira ifiti basi inyumba tamba kodi zikumveka zimene makolo akupita kumasowa pokhala chifukwa cha chiwanda chiti chimenechi kodi zikumveka zimene sono ndi apongozi yako ndiye umayikoka bwino amanikuva tanena unene weka apangu acho tamverani mumvenoka kananji umafuna asipita mumvenoka tamvera mwamuva watinda mwamva koma siwoneke muno kuikoka kunyadira akuziwa kuti ngani iwe utani mwana akunena zosatira zache amayi transport zipitani kuti mukumbwezera kumalo kwakuti kotunga madzi ndikutali kokatenga mchere kulibe pogona libe gogo kachisaka wanyamula kubwerera ku tauni kukakhala kumuzi juju wa majuju mzimu wake ndi uti ndi umene na chimachitika nchani pali kusiyana kwambiri pakati pa chiwanda ndi mzimu wa munthu chimenechi chimakhala chinthu chozunguza kuti munthu amve kazikumveka kaya mzimu wa munthu ndi wina chiwandaso ndi china na chifukwa chakuti mfiti zimakavala mzimu wa munthu ndiye mzimu wa munthu mukapemphera nyumbamo amatuluka ndi kuzayima pale kazikumveka 2 days 3 days kamoto kacha kakuzizira cha nyumba lachinayi wataniso sakhala kucha chiwanda tikangoti dzina la Yesu choka chimathawa kupita kutali koma si mzimu wacha so chifukwa kuti afiti amachita pamodzi ndi manda ndi mizimu ya anthu akufa mu system zawo akangwira mwana pamatenga nthawi ola muzipemphera mwana uja kuti aoneke kuti wamasuka chifukwa chakuti mzimu wa munthu umakhala within the area kasi kumveka kaya ine ndikumveka hai ndiye titani mama tentipange timu kuthandizana kupempherera zinthu ziti zimenezi kuti mwana akamasuka akhale kuti wamasuka ndimvere ana mbiri tikapempherera kuti mfiti choka ufiti womatanibe umapita koma pali ka system kamene mfiti ndi chiwanda cha juju wa majuju amapanga ndiko kusiya kanema filimu ya zimene ananchitira dzana imene akamasuka imabwereranso kudzachita liwaindi akagona inu nkumaona kuti mwana sanata chifukwa azikuuza ndikuti anabwera koma akunena sasa koma anatani mwana ucha anamasa mpaka kafilimu kamene kacha karekodi kamene kacha kamatha ndi chifukwa chake ina nimakulimbikitsa ndikuti mukampempherera mwana ufiti pitirizani kupempherabe amen koma mukapemphera inuyo mutseke mafunso tabwera anabwera kodi zikumveka zimeze anabwera kodi anabweraso mukumfunsai musaiwale kuti dopamine amene amabwera mumutu mwa mwana akakwana zaka 12 dopamine mwa mwana isanabwera adi akali mwana kuganiza ndikopelewera amene imusipanikiza daily anabwera akuyankhanija
anabwera ndani omwe achati auje iwo chibiso kodi zikumveka zimene zatomo tiye nitikampempherera mwana tampempherera kenako tisiye kumpasaja mafuso amen tisamuona yekha kaya azichita kuyambisa ndinda yekha amen pi number 2 ngani inja ikulu ikanafunika dzuwa lonse tiziziwa zizindikiro za mwana wathu amene akutengedwa ufiti ndi amene sakutengedwa cha ufiti amakhala ndi maonekero sangabisa ina munote prophet kodi zikumveka koma chifukwa chakuti nkhani imeneyi ndili nayo experience kodi zikumveka ndingadziwe kuti mwanayo amapita kapena sata nkhope ya mwanayo imata imanena kodi zikumveka zimene pita nikokadya musampasire paeka khala ni patebulo muzidya naye kodi zikumveka zimene inu mukamasusa muziponya cha piso muzimuona mwana mene muzamuona kuti nanga mwana wa ine ni mulendo amayi ache ni mulendo koma muzamuona akamadya ngati mulendo akasusa mbamu sinabwere pakamwa maso wa itana na abusa msajeni sekalani kuchipinda anayo kodi zikumveka zimene nichani umasomwa ayangana chani sekalani kuchipinda kodi zikumveka zimene pamakhala masaini amen mpinda now danda ulolaya yanga kufotokoza pamene pasungwa nayi ine ndikulimvesesa bwino chimene chichi chavuta kwambiri m'manyumba kumpempherera mwana uja mawa ngati suna pemphere ine ndichedwe number 2 tiyenera kuti tikapempherera nathu anthu ena amene tili ndi experience ya kusataniki ngati ife zimangovuta kuti sitidachuluke timafunika kuti tikhale involved munkhani amen kuti inuyo tikuuzeni ma antena ma network amene amaitana mfiti mmakomo mwanu sakumva twanu kodi zikumveka zimene amen number 1 kwa inu amene muli ndi matelevision ndikatuni muzimpempherera mwana koma mukunchosa ufiti koma ngati daira mukumusiya pakatuni ndibwera pakhomopo mpaka chimanga tithera limodzi utapempherera nkhuku zikandidya zonse zimapemphera mzibwera daira kutapempherera kodi tumveka katuni it's the greatest enemy kwa anthu kwa nkhani za ufiti kodi sikumveka amen pali bungwe la chipembedzo cha satana limene linayamba 1891 limene lidayika chimene chicha ngati superpower wophunzitsa vana ufiti adayamba ndi mabuku sizidali pa filimu zimene munipa anyamata amene mudawerenga kodi tinkati cha tintini pamalawi imene zimabwera ziwanda za ufiti zinabwera mu zina la tintini kwa anthu ameni pi sambo ya kudaliseni tiyeni mavuto ngati amenewa tizithandizana kuta kupemphera timayang'ana zinthu ngati zimenezi number 2 timvane pa kama kundimva inu kama kundimva amene tidalowako muholo ya chipembedzo cha sataniki mukalowa muholo ya chipembedzo cha satana mwachiona chipupa ichi chinchipupa mbali mwa chipupamo amayikamo timabeseni timakhata lawo ndichochi lumu yonse kuzungulira lumu iliyonse beseni lililonse amayikamo mchenga koma with different colors ndiye mchenga uliwonse mmenemu umakhala ndi fungo lake kuyimira so ziwanda za mitundu yosiyanasiyana amen kodi zikumveka izi ine ndakuza ndisi prophet koma chifukwa cha experience iyi nditakubwera ku nyumba kwanu ndikukuza kuti makosana nyumba muno muli ziwanda mtundu wakuti chifukwa saint imene amakuphunzitsani imene imamvekera
mwatsoka fungo limene makampani opanga zozola ndi zinthu zina sakumva munthu phatikizapo lakaunjika ndi senti imene imachita attract ziwanda ziti zimene zikuphatikiza ziwanda zacha za ufiti. Sindidziwa kodi patebulo pali mafuta anji, sindikudziwa mumasambira chani, senti ina yake yachita attract chiwanda cha mtundu wina wake. Mafungo amene timakhala nawo pathupi lathu amaitana cha ziwanda. Ndi tikafika pa khomo timakambirana sonkhani ngati ziti zimenezi. Akadakhalapo mbala ameneyo akanati ezoona ndiwa ku Blantyre ananditenga kundipitisa ku nyumba kwake. Sinnavutike, nali nitaphunzisako zimenezi. Bale wanga anatenga makatoni azodzola ndi munthu wa ndalama zace anandibweresera ndi pamenepo dressing table yonse anakokolola ndikuyika pamenepo akuti zimene timadzola zonseza imwe inakuti akaza onso akuti 6 koloko tatuluka mbafa koma tikamatuluka kuchipinda kuno 8 koloko 2 hours zopopera mosemu ukupopera mwachani mafungo koma akulu mwana wa bwana amini simasemu mpaka anafika akavulala sipa pamwambapo pamabwera kachikopa kuti bala likupola amachusa koma tukukoma kwa makobiri kuna kulinji komene kwako koma mwana akupanga ziti sukulu akuphunzira kwa azungu Blantyre siwa masewerayo kodi zikumveka zimene koma tadikira ndikuze silinavutike pokala kuti ine si prophet koma ndi experience yamene ziwanda zimagwirira ntchito kuchokera ku sataniki kucha. Silinavutike nangoti makolo tatengani zinthu zonsezizi mulole zimene zitikata tinaenda nazo kukafika nazo ku mtsinje wa Mudi. Koma ngakhale ndi mataya nsalu ya Ismaili kulilira ndalama zimene zinali m'mabutu tinataya zonse kutayira ku Mudi. Makosana siku lomwelo kukafika ku nyumba mwana anayimirira kakang'ono ndikunena kuti sopano ndine mfulu adadi ndagona lero sinayende nsoyini. Basi tapemphera pamenepo tapempherera ziwanda tinozopusa kodi mukuziwa ziwanda ndaka pali chisiru sikola pasi ndi chiwanda ndi satana mbuyachi ndiwopapwana kodi madziwa kuti olo makomo mumatako ambambanisa ndi zofunda pa bedi pacha mukangoti white abambo pogona pijama white madam pogona nisili pichakuti white kodi zikumveka zimene ngati amagona ndi wakati white ngawa bambo white imagwira mfutika kuima pawindopa kuchezela sikuti satu pakhomo pampa munthu wapemphera hayi satana amaopa kala ya white amaiwopa kopsa kodi zikumveka zimene koma inu pogonapo chidilako ni chichupa chibulake takana chinachoka kuchoni chichikango chichupa chichidona chine chakichakopakuti chidona fishi chilipamene kusomba huku munthu chili pa blanket zimangolowa kodi sikumveka nangu ambuya kudalisena mwali zikapitirirabe mutenga nambala yanga kuti tithandizane kumpempherera mwana ameneyo mpaka atamasuka. Ambuya kudalisena. Amen. Ambuya alemegezeke chifukwa cha nthawi ino ya madzulo imene kale tikulowa na Bible study athu izachoka
mawa uja chigawo chino tikuyamba pafupi hafu wani ngati siku lakwa tiyenda kantunda ndithu tikayima pang'ono pena pake kupumulirani mafunso kenako tidzanyamukanso kupitirira kuphunzira mchigawo china chomaliza chimene tikufuna kuphunzira madzulo ano ndimafuna tichipititse mozama zikuoneka ngati kuti chikubwera mofanana malingana ndi madera amene tili ano. Mulungu akupitabe mokakamiza kuti pakatipa pali mtsinje wa Shire, ndezikuoneka ngati kuti zimene ndinakakumana nazo kusidya kwa Shire sizidasiye malo kunonso zilipo. Masiku angapowa timayendayenda khomo ndi khomo kuchoka pazalewapa kumapita chauko. Titayenda chigawo chimenechi mizimu imene inativutitsa kapena imene inaoneka kuti yatenga malo kwambiri m'dera limenelo ndi mizimu ya ufiti. Chinthu chimenecho mmene tabweranso kuno sinuyo koma kuno chiliponso. Mwina mungakhala alendo pa chimenecho koma muyenera kudziwa kuti mdera lino amene mumakhalamo muli ndi mphamvu za usiku za mlengalenga zimene zikuzunguliranso dera lino. Mwa chimenechi ndimati kwa inu amene mukudziwa bwino mawu a Mulungu tiyende limodzi ngati phunziro kuti kodi chimenechi Bible limati chani pa nkhani zamachitachita aufitiwa. Nanga pamene tikuyandikiranso mapeto a nthawi yapansi pano, Satana amene ndi mwini wache ufitiwo wayika njira ziti zophunzitsira ufiti pofuna kulondola m'bado wa makono umene sikudziwanso mitengo imene akuyidziwa makolo adzana. Uta pakuti chipangizo cha ufitichi wachidalira kwambiri Satana, ndipo chimenechi ndi chimene chimuthandize kupanga mtundu umene upitirize kuyendesa dziko mdongosolo latsopano limene likubwerani. Tamverani, mzaka zonse zimene ine ndakhala ndili kuchipembedzo cha Satana tinaphunzira ufitiwu ndi machitachita a ufiti. Koma chinthu chimene ndinkachidabwa kuti mmene ndimachoka kuno ku Malawi kwathu pa msinkhu wanga nditaphunzira mabuku aja ndimafotokoza aziwanda okwana ngati 7 kuchipembedzo chakale chakwathu. Nditaphunziranso akolona atatu a dziko wakatolika, kasubiri komanso wanzathu aja achibuda. Mmenemu ndinazamamo nkudziwa bwino kuti ufiti ulipo
ndipo ziwanda zimaulamulira motsogozedwa ndi tate wawo mdierekezi. Koma chinthu chimene ndidakhazikikamo, chimene ndidadziwa kuti kuphunzira sikutha, nchakuti muchigawo changa chakuphunzira ufitiku koyambirira, chimene timaphunzira kwambiri ndi kulumikizana pakati pa iweyo ndi ziwanda, koma mogwiritsa ntchito mitengo. Ufiti wa m'mudzi simukumana nchiwandacho direct, koma pakati pa inu ndi chiwanda chimene si mfiti zambiri zimene zidachionapo, mfitizo zimaona mitengo. Satana adasankha ina mwa mitengo ku dziko, nkumalowamo, nkumapanga zimene munthu ouphunzira ufitiwo angafune. Akafuna kuti atalike, pali mitengo yake imene ziwanda zimakuyitanitsani kuti mupereke ngati chopereka. Kwa izozo zikuthandizani kukhala chimene inu mukufuna. Anthu amene amaphunzitsa kapena kupereka malangizo a zinthu zimene ziwandazo zimakonda, kuti munthu upatsidwe mwayi wosanduka kapena kupanga zinthu zina kuchokera ku ziwandazo, anthuwo alibenso mwayi wolankhula nacho maso ndi maso, pakuti ziwandazi ni mizimu. Zinthu za uzimu zimakhala zosausa kuoneka mwachisawawa kuthupi ili. Kotero mmene ife timaphunzira chigawo choyamba tili ku sataniki, timauphunzira ufiti pogwiritsa ntchito zinthu za ku dziko lapansi zimene Mulungu adalenga: madzi, mafuta, mchenga, mchere, inde, mitengo, miyala ndi zinthu zina zimene zinalengedwa malingana masenga ndi mtundu wa zimene mukufuna kuti muchitezo. Choyamba, mpingo wa Mulungu mudziwe kuti ufitiwu ulipo, musamakayike kapena kuchotsera. Ngati tikadafunika kukhala ni ntchito anthu a Mulungu, ndikuvomera Yesu kuti akhale nafe, kuti kuchokera mu chidziwitso chimene Mulungu angatipatse m'malemba tilalikire uthenga wabwino ku anthu amene adagwidwa ukapolo ni ufitiwo. Chimenechi chinali chigawo choyamba chakuphunzira kwanga ufiti. Koma ndidalowa chipembedzo cha Satana, ntayamba kuonesa maluso amene ndinali nawo. Zidafikira muyezo wakuti bungwe lalikulu la ufiti la ku America limene limatchedwa kuti Sociology of American Wika linafika pondipempha kuti bwanji mubwere mudzachite nawo maphunziro a ufitiwa. Pamenepo maso mwanga munayamba kutseguka, ndi mmene ndikutinso nditsegule maso anu ku dziko kuti tsopano ufiti uja nditapita ku college ndinayamba kuzindikira kuti Satana wayamba kukonza ufiti ku dziko wosagwiritsa ntchito mitengo, koma ayamba kugwiritsa ntchito mawaya, kugwiritsa ntchito kulumikizika kwa teknoloji ni zinthu zina. Satanayo ku sukulu zimenezi amayitana anyamata ma scientist waphunzira bwino za science, ndi kumafotokozera
mmene ufiti uti udzakhalire pamenepo nkuti ndili ndi zaka zitatu mchipembedzo cha Satana, ndili ndi ulendo wa zaka 14 kuchokera pa tsiku limene ndatuluka. Mutu mwanga munayamba kulowa chinthu cha chilendo, kuti kodi ufitinso ungatheke popanda mitengo. Satana anayamba kukhazikitsa zinthu zimenezi kanthawi. Lero masana wano timafuna tichite pamodzi mu maola awiriwa kapena atatu, momamva mavesi a Mulungu akufotokozera chimene chikuonekera mu zigawo zonse ziwiri, pa ufiti wogwiritsa ntchito mitengo komanso ufiti umene walowa pano wogwiritsa ntchito mawaya. Ndikamanena kuti ufiti wogwiritsa ntchito mawaya, ndikunena chija ino anyamata asukulu mumachitcha kuti tekinoloji. Kodi numveka ino? Amen. Umenewu ni ufiti wapawiri umene ndifuna kuti madzulo ano tiphunzire, kuti mwina mungayambe kudana ni aja amene mmudzi muno mudawamvera mbiri, umboninso mulibe kuti ndi ufiti, koma munangomva mbiri. Ndiye mumapaka ufiti wokha. Zakuti nyengo ino inunso mwalowa mudakali pa mdima. Satana wakulowesani mu ufitimo kugwiritsa ntchito tekinoloji, ndipo njira zimene Satana akupita nazo kutsogolo ndi zakuti apange dziko limene liziyendera mawaya, apange munthu woyendera mawaya, apange chakudya choyendera mawaya. Mwa njira ina ndikuti mkati mawaya ndikunena zakudya za tekinoloji. Munthu wa tekinoloji amene akhoza kukhala pa mpando numalankhula naye, unkwatira kapena iye kukukwatira. Dziko likupita ku ufiti wina wa mtundu wina. Okondedwa, ngati mungakumbukire bwino zakukhala kwathu kwa dziko limeneli, Bible lakhala chithunzi chabwino chotionetsa kuti chinthu chotchedwa ufitichi ku dziko lapansi chilipo osamachikana. Bwanji dziko pansi pa mayiko onse motsogozera ndi United Nations adasankha mwadala kuyika malamulo ku mayiko onse a dziko lapansi kwaletsa kuti asamavomere kuti ufiti ulipo chikhalireni. Bible likuvomera kuti ufiti ulipo. Kodi timvere ndani? Timvere khoti kapena Mulungu? Mpingo wa Mulungu, inu ndine tikhale mugawo la kumvera Bible, chifukwa Bible ndi limene litivomereze kuyowera mmavesi tidziwerengawa kuti ufiti wa ulipo. Ndiganiza kuti amene akukana ali mchifukwa zosakayikitsa kuti makhoti maunduna akudziko pakuti alikale m'manja mwa mdierekezi. Mverani, ufumu umodziwo sungatsutsane, ukuyenera kubisa kumbisa nzawo. Mchaka makhoti amalimbika kuti ufiti kulibe, chifukwa ufumu ndija ni umodzi. Koma inu ana Mulungu amene mfumu yathu ndi Mulungu, ndipo chisogozo chathu ndi Bible, likutiuza mafotokozedwe osiyana m'Baibulomo wofotokozera poyera kuti ufiti ulipo. Kotero chilengezo cha pa mpingo wa Mulungu ni chidziwiso cha pa mpingo wa Mulungu. Tikamakhala m'dziko tidzidziwa kuti ufiti ulipo kwa ana Mulungu. Koma kwa anthu akunja amene amayenda monga mwa dziko, amvere dzikolo limene likunena kuti ufiti kulibe, chifukwa pamenepa ndiye kuti tayimika milungu iwiri. Mulungu wa Bible amene ni Mulungu wanga akuti ufiti ulipo, koma Satana amene ni Mulungu wa dziko pamodzi ndi anthu ake akuti ufiti kulibe. Ana Mulungu, tiyambe kulowa m'malemba kachetechete.
tiyamba ndi buku la 2 Korinto chapter chake cha number 4. Pamenepo nipempha muwerengi chifukwa ndili ni mavesi ambiri amene tifune kuwerenga ndiso wakuthandizidwa. Tiyamba ndi 1 Korinto pepani 2 Korinto chapter number 10 verse yake ya number 4. Mwapeza 2 Korinto pepani muchita 2 Korinto chapter number 10 verse number 4. Tikufuna ife tikhale ndi backing ana Mulungu kuti tikamalengeza kuti ufiti ulipo ndipo tikupita kopempherera mfiti zilandira Yesu, tisamakhale tikunena chinthu chimene wena akunena kuti kulibe. Bible lathu likutiuza kuti chilipo koma tichiyambira kutali sichizimveka bwino malembamo. Tiye mbale wanga 2 Korinto 10 verse number 4. Pakuti zida za nkhondo yathu sizili za thupi koma za mphamvu mwa Mulungu zakupasula malinga. Amen mpingo. Amen. Paulo akuyamba kufotokozera zida osati za khoti la Malawi, zida osati za human rights chakuti ayi koma zida za Mulungu. Akuti pakuti zida zathu zimene Mulungu anatipasa ndi zida za mphamvu za Mulungu zopasulira malinga. Kodi zikumveka izi? Amen. Paulo akuyamba kupereka zipangizo zomenyera nkhondo koma chinthu chitu cha uzimu. Kodi tikufunika kukhala asilikali? Pakuti nyengo yonse imene ndayenda mmenemu sindikumuona Paulo yakunyamula chida kapena kuvala kamofule ulendo ku nkhondo. Ndiye kuti Paulo anali kuona chinthu chimene boma sindachione koma ana Mulungu achiona lero. Pakuti maso athu timapenya mosiyana, mapenyedwa ana Mulungu timaona zinthu mkhale za uzimu pamene boma siliona kanthu. Mchakadziko linganene kuti ufiti kulibe, maonedwa asiyana. Tsono ife ana Mulungu tikusogozedwa ndi Paulo mu chapter choyamba akuyamba kupereka zida. Akuti pakuti zida zathu zimene tili nazo. Mawu amenewa Paulo amalankhula atangolowa mu mzinda wa Efeso, kamzinda kamene munali asing'anga. Mu nyengo ya Paulo analipo 76 makona onse mzinda wa Efeso wobwebweta 17, asing'anga osabwebweta nambala inayi. Tamverani makosana. Iye polowa ngati mtumiki anali kudziwa kuona kuti maso anga akuona kuti muli nkhondo mmudzimu, ndipo munthu amene angakwanitse kulalikira uthenga wabwino ku Efeso akufunira kukhala ndi zida. Paulo akugwiritsa ntchito mawu kuuza anzake pakuti zida zathu za mwa Mulungu ndi zida zimene watipatsa zopasulira malinga. Anali kuti malinga? Kodi Efeso anali mu mpanda? Ayi, kanali kamzinda koma kanali pa mtetete. Paulo n'chifukwa chani amaona malinga? Amaona mphamvu za sing'anga, mphamvu za mfiti zimene zinali kuchitachita mu mzinda wa Efeso. Paulo mmene amalowa ku Efeso anali ndi zinthu ziwiri zimene adazipeza zimene zinali ndakalonga a dziko la uzimu. Ufitiwo, number 2, chigololo, uhule. Anazipeza zimenezi mu mzinda umene Paulo anali kulowa wa Efeso, umene iye adaona kuti sitingalalikire uthenga mmudzimu ndi kugonjetsa ngati sitingakhale ndi zida. Mpingo wa Mulungu, tamverani.
inu ndine ngati wana wa mulungu taponda m'masiku omaliza amene tikuyenera kuvala ndithu zida zake za mulungu zimene tidzapasulira malinga. Akunena kuti malingawa nchani? Malingawa ndi machitachita a ufumu wa Satana amene amachita limodzi ndi wanthu amene adzipereka wokha ku chipembedzo cha Satanacho mu gawo la ufiti. Kodi numveka inu? Tamaliza vesili polowa mu vesi number 5 ngati nkotheka. Koma za mphamvu mwa Mulungu zakupasula malinga. 5. Ndikugwetsa matsutsano ndi chokwezeka chonse chimene chidzikweza pokana chidziwitso cha Mulungu. Amen mpingo. Akuti zidazi ndi za mphamvu za Mulungu zopasulira malinga ndi matsutsano. Now, tamvera. Kukhala mchipembedzo cha ufiti kumakhala kulowa chipani chotsutsana ndi Mulungu wakumwamba. Nyambe kundimvetsetsa makosana. Mukalowa chigawo chimenechi mumakhala kuti mwalowa chigawo chotsutsana ndi Mulungu. Ndiyakuti zidazi ndi zopasulira chokwezeka chilichonse chimene chikufuna kuchita koma motsutsana ndi Mulungu wakumwamba. Na mmene ndinali ku sukulu imeneyi ya Sociology of American Wika, tamverani mpingo, tinali kuti tikuphunzitsidwa mphamvu za Mulungu kumwamba. Mphamvu za Mulungu kumwamba amationetsanso mphamvu za dziko, kuti kodi mphamvu zimenezi zikuyenda bwanji, zikuchita motani. Chifukwa chake tikuona kuti mfiti zikamasonkhanira ku ufitiwo amakhala kuti amakuyimikira ni tawa ya mphamvu. Mwa njira ina mukamapanga za ufiti mumakhala kuti inuyo mukufuna mphamvu ina osati mphamvu ya Mulungu. Wolengedwa akamakula wajoyina chipembedzo cha ufiti chimene amafuna ndi mphamvu ina yoposa mphamvu ya Mulungu. Pamawu amene ndikufotokozawa ndikupempha khutu la uzimu kutsogoloko muphunziroli mawuwa atanthauza ndibwereze. Ukamapanga zinthu za ufiti umakhala kuti ukufuna mphamvu ina. Mpingo wa Mulungu, muyambe kundimva. Kadakonda mukadamva koma simukumva inu. Munthu akamanena kuti ndi ufiti amayamba kutuluka mu mphamvu ya Mulungu kuyamba kufuna mphamvu ina. Chumveka chiche wacho? Kodi numveka? Kusakasaka yani mphamvu ina kuposa ya Mulungu imene ukuyiwonjezera ndi gawo namba 1 limene limayamba kuyang'anidwa ngati ufiti pakati pa dziko. Khutulani tiyambe kumva mwa uzimu. Kodi sikumveka izi? Amen. Tamverani. Tachani tipite ku buku la 1:2 chapter number 10. Mavesi amene ndiuperekawa ndi zimene ndikufotokozazi ndizo zinthu zimene ana a Mulungu ayambe kukhulupirira Mulungu koma akhale ndi chidziwitso chodziwa kuti ufiti ulipo. Kotero Bible likuvomera kuti ufiti ulipo, boma limakana kuti ufiti ulibe. Ndafotokoza chifukwa chake. Bible
mulungu wathu ndi Yehova, ifeyo ndi ana ake. Dziko mulungu wawo ndi Satana, ndiye ufumu umodzi sungata sumaukirana. Kodi zikumveka? Musaganize kuti nkumalawi kokha kumene amanena kuti ufiti kulibe. Ni dziko lonse lapansi. Mukatenga dongosolo la mayendesedwe a dziko lapansi. Koma ife ngati ana Mulungu mmene akunena kuti zida zathu zimene tili nazo ndi zopasulira malinga, akunena satanic forces. Kodi ndikumveka? Amen. Ufumu wa Satana ndi umene ukutchedwa cha malinga. A satanic ali ndi ma forces yawo, mfiti zili ndi ma forces yake. Now mphamvu zimene amachita nazo anthu mosadalira mphamvu ya Mulungu, pakuonjezera pa mphamvu zimene Mulungu adawapasa, zoonjezerazo ndi zimene zimakathandizidwa ndi ziwanda, ndi zimene Paulo akunena kuti tili ndi zida zopasulira malinga. Kodi zikumveka? Kawiri munthu amene amapanga za ufiti amafuna kukhala mu mpanda wa chitetezo, mulinga losaoneka ndi maso. Amamva kukoma mmenemo, amaziona kulemera, amaziona kuti ali chilichonse. Kufitiko kumakhala maudindo amene mumatha kukwezedwa koma aumphawi nawo. Koma mukakhala pamodzi akuwuzani kuti inu nacheya. Kodi zikumveka? Nikukumbukira mu 2006 dera lino kudabwera anthu 4 ku msonkhano umene udachitika kwa Chiwere m'boma la Dowa. Mabwana a dera lino adatipeza, mbwere tikuuze ndanzano pa msonkhano pake, tidatuluka sitidzabwereraponso. Nawenso utuluke ngati udakali ndi moyo. Kodi zikumveka? Tamverani. Amadalira kuti pali chimene chikuwathandiza ndi chimene chikutchedwa kuti satanic forces. Paulo m'malo mwake akuti tili ndi zida zopasulira cha malinga. Kodi ndikumveka tsopano? Ameni mpingo wa Mulungu. Amen. Tamverani. Ndisadapite kutali, chifukwa chake nchani ndikuphunzitsa. Munthu aliyense amene amadalira mphamvu zina zochita kukatenga ku mitengo, amadalira mphamvu zina zokatenga m'michenga, m'mafuta kapena m'madzi, nanena kuti mphamvu ya chozizwa changa ili mwichichi, munthuyo wajoyina ufiti. Nkati nchedwe pamenepo mukhoza kuona ufiti wa kuchipembedzo wa zaka za m'mapeto anu umene wabwera pansi pa wanthu amene akutenga dzina la uprofeti kulidetsa. Kodi zikumveka izi? Ndikukakhala mfiti zomakacho sa wanthu mulinga la mphamvu ya Mulungu, nkukayika mulinga la madzi, anointi water, kuti mukawaza amenewo mwatetezeka, mukamwa amenewo mwachira, mukamwa amenewo mugona, mukamwa amenewo savuta, mukamwa amenewo akukwezani, mukhala mmawodi malinga. Paulo akuti tili ndi zida zopasulira malinga. Ndi chani chida chake? Yesu Khristu ndi mawu okha Mulungu. Zakwana. Kodi zikumveka makosana? Amen. Choncho ndimafuna kuti mudziwe kuti ufiti si anthu okha amene akutambayi, inunso muli muja mufiti womwe. Kodi zikumveka zimenezi? Koma chigawo ichi cha ufiti wina ine ndinayamba kuchitutumuka nditapita ku America, nakandilowesa pa sukulu imeneyi yotchedwa Sociology of American Wika, kumene adakandipasa certificate yabwino kwambiri imangolembedwa kuti Wika. Tanthauza kuti chani? Musimo amayika mawu akuti the craft of the wise one. Tamverani okondedwa, ufiti
ni luso la wanthanze wa dziko. Kodi zikumveka zimene? Ufiti ni umisiri umene munthu amatha kupanga mwathandizira ni ziwanda ndi kuyimika chinthu china chimaoneka ndi maso. Mpingo wa Mulungu, tatiyeni tioneni inu ndi ine ngati ana a Mulungu m'Baibulo ufiti akutionetsa kuti ulimo, ndipo akutipasa chithunzi choti tidziwe kuti ndithu ku dziko lapansi ufiti ulipo. As long as Satana akuchita livi ku dziko lapansi, chomwecho ufiti chaniso ulipo. Koma ngati munganchose Satana kapena muli mbali ya Satana, mukhoza kumayenda ndi kutenga ku dziko kuti ufiti kulibe. Tipita limodzi pa 1 chapter number 10 verse number 3. 1:10 verse 3. Ndi nkhondo iyi inamkulira Sauli, ndi amauta anampeza, ndipo anatenga nkhawa chifukwa cha amauta. 4. Pamenepo Sauli anati kwa wonyamula zida zace, solola lupanga lako nundipyoze nalo, angafike osadulidwa awa ndi kundiseka. Koma wonyamula zida zace anakana, popeza anaopa kwambiri. Pomwepo Sauli anatenga lupanga lace naligwera. Kodi mukundimva mfiti? Mayilanyira a ufitiwo ndi kugwera lupanga lako wekha. Unafunika Yesu lero ndi kudziphatu kumene mupangako zanu ndathawako, naye wanisunga ni moyo kuti nchenjeze mfiti zakale zinzanga. Kupanga ufiti nudzigwera wekha, kugwera lupanga zimachitika nizo kondedwa. Iwo amene amamwalira adakali mfiti, imfa amaioneratu kutali, ndipo samapeza chiyembekezo chilichonse. Chisiku limene ukujoyina ufiti umakhala kuti wadzigwetsera kale pa lupanga wekha lodzipha. Kodi zikumveka izi? N'chifukwa chake mukapeza kuti mfitizo zimakhala zolimba mtima, chifukwa zimakhala zitazipha kale zokha. Ndiyangaope kupha munthu wazipha kale. Chisaulizi chogwera chani yekha? Lupanga. Ine ndimati inu musagwera lupanga m'mudzi muno. Bwerani kwa Yesu, akufuna kupulumutsa moyo wanu. Inetu inu munama tidatamba pa anyamata m'masiku amenewo. Mfiti za chinyamata nga ine ndakalamba kati niwoneka kuti niwokalamba chi ndakuti tinkatamba tilacha achichepere kudyerera ufiti appear and disappear. Kodi zikumveka izi? Utamba kuja kwa madesa nkhawa tikadatenga yaya matabwera zalephereka nizachitikazi. Kodi tamverani makosana? Akadanena kuti akulu awa adandizunza m'masiku awa ufiti. Ninkadzaza nyumba pa kitchen akanipeza niudya zolawa za mpoto. Kodi mulawa ndiwo? Ayi alawa ndivuto palibe. Zukoma ndenkatenge mbali. Akamapita kwatenga mbali akanipeza nili kumbale konko niutenga ndekha. Muntu inansiya kitchen abali balumalinso. Mwina sinaone bwino nyambe ndakavala bwino chitenje uchipindako akanipeza nili konko nathyola myendo niupumula nili pa bedi. Thawa madamu panja ithawa nyumba, thawa mamuna makosana. Inu mukambazi tabwerani kwa Yesu ngati mmene nabwerera ine kuno. Napulumukatu mzanu ulendo wakalowa dziko lija lokongola limene likakhala masiku ochuluka. Mukuchedweranji? Mudze kwa Yesu akupaseni chimene adandipasa ine chaulere, simugulanso ayi. Kodi zikumveka makosana? Amen. Ni ufitiwu
munthu umadziphaja wekha. Kodi zikumveka izi? Amayi ndi abambo, ndimafuna kuti inu ndine tiyambe kuona zinthu zatsopano zimene Mulungu akupitirira kulankhula nafe. Tatiyeni tipite pa 1 Samuel chapter number 15 verse yake ya number 23. Amayi ndi abambo, konse kuti upitapitawu tiusakasaka kuti ufiti m'Baibulo ana Mulungu ulimo. Mulungu akuulula kuti Satana alipo amapanga za ufiti. Akukanawo ali ni Mulungu wawo sanga nyozi kulibe ufiti. Tiye mbale wangu 1 Samuel 15 verse 23. Verse 23. Pakuti kupanduka kuli ngati choyipa chakuchita nyanga. Mtima waliuma uli ngati kupembedza milungu yachabe zimaula. Kodi zikumveka izi? Tabwereza mbale wanga. Pakuti kupanduka kuli ngati choyipa chakuchita nyanga. Tamverani. Pakuti kupanduka kuli ngati kuchita choyipa chakuchita cha nyanga. Bible layamba kuulula kuti kudziko kuli cha nyanga. Ndakakane ni judge, ikakane ni UN, akunena yapa, akuposa malikulu aza ufulu kudziko, chifukwa ni Mulungu. Akunena za choyipa, chochedwa cha nyanga, tayamba kupeza ufiti m'Bible. Kodi zikumveka izi? Witchcraft tangerezi, iwane matophunzira, witchcraft in Bible. Nizimene ndikunena pa. Ufiti cha ulembedwawo. Ngati chaputala chimene chipalibe ndikuti mulibe mu constitution ya Malawi. Koma Bible imene ndi constitution ya inu ndine akunena kuti nyanga ilimo. Kodi zikumveka izi? Amen. Kodi zikumveka izi? Amen. Tiye mbale wanga pitiriza. Ndi mtima waliuma uli ngati kupembedza milungu yachabe zimaula. Tsopano pamene papalika chipembedzo kamene inu fizi mumajoyina kachipembedzo kaliuma kuli ziwanda zimene zimakhala mkati mwako. Munthu akamasainira utokhala kaye pansi m'bale wanga pang'ono. Munthu akamasainira kapena akamalowa chipani cha ufiti, number 1 chimene amamuuza mwalimba mtima. Simene adakuzirani kwa sing'anga kaya unamanga ndi akuti kuli ngati kuchita cha liuma kulimba cha mtima. Samatero kuti mufuna kulemera mungalimbe mtima ndechichewa chimene amanena nda azising'anga. Mungalimbe mtima chifukwa chake ncha amadziwa kuti munthu sayenera kuona zimene maso ake sayenera kuta. Na tikumtengapa tikamuonesa chimene maso ake safunika kuti ata aone. Mulimba mtima. Numveka ine? Amen. Zikumveka ine? Amen. Mulimba mtima chemwana. Mulimba mtima baba. Ndilimba mtima. Voto palibe. Sinanga mukufuna cha kulemera. Hata ndipeza wina kuti mbale iwe unatuluka koma ine chonde ndithandize ndilolecha Satani. Bwanja kuti yayi nakafusa ntchito kwina ndi andiuza kuti akulu mukwamva mu audio watu matisi ake yawo ndi awa bwana anagula kutile kwakunena jesiza bosa galimoto zawo nzipi zimene mukuzionazi. Ndiye ine tangoona magalimotowo ndakhumbirani kuti inu ndi munali wa Satani. Mbale wanga ine kolobwino kapshe ndiphunzisa nane ndilowe. Ati afuna nayeso matankala. Kani yosausa. Ufiti umayenera kulimba cha mtima. Ndiye pano Bible kuti komati kuchita nyanga ndiliuma ni ukakamira chifukwa umakhala mchinthu chimene sikuyenera kuta kuchita. Tamverani zikadakhalapo kuti zabwera zikadayamba kundimvesa zimene ndikunenazi. Amakutuma ni masiku angati kuchipembedzo cha Satanako ziwanda kuti mukaphe mwana mumapitako kanga.
muntu amapitako kokapha mwanako maulendo okwanira atatu. Ulendo wa namba 3 amapita tata atasinzina chifukwa ncha pakufunika kuti alimbecha mtima. Kodi inu mukuganiza kuti kupha munthu ni chinthu chopheka? Ine kubereka mwana wangayo ndikubereka mwana mzake, mwanayo si wanga. Ivi ndiye ine ndiyende waya mpaka ndikafike kuchipinda ndikampeze mwana wanga kanzukulu kakagogoka kagona kausangalala kakutambasula timyezi. Ndiye ine nipheka mene kakusekererako. Kwani muganiza kuti pamakhala kuti ncha umayenera kusainira kulimba cha mtima. Mukadakhala kuti kulimba mtima kumeneko mukulimbira kwa Yesu mwapambana, mukadakafika kumwamba ino. Ndikumene mukundiona ine pano kuokondedwa ngati hausandikusise ngati nimalimba mtima kudia munthu ndiye ndikaope kulalikira uthenga. Ino osadabwa kuti akulu amalimba mtima bwanji. Nkaope ukonde ndiye nimalimba mtima kwa Satana, ndiye ndilape kulimba mtima kwaopereka moyo. Niye palibe pamene niwope pamene pabwerera choona ndipo ning'amba pati pomwepo sinikuchizungulira kulama nzera kapena kuti ayi. Chifukwa chani okondedwa? Nili amene amakwanisa kupha mzimu osati thupi lokha, amene ni Mulungu kumwamba. Amene ngati nimalimba mtima ndi wopha thupi nanga wopha mzimu bwa ndakuti ndi wamkulu kupasa ophaja. Ndiye uyuyu ndi amene angandipasa sokulimba mtima kutera kupano pandiye napenga zilope nilili kwa amene amatakwanisa kupha mzimu. Nishauta kumene palibe nibise pano nalimba mtima. Kodi zikumveka? Amen. Tatikila ndichakuuzani chimene chikundipasa mangolomera amenewa ndichi ufiti zikadakhalapo ngati zilipo zikumva mumve. Ufiti ukatambatamba ukamapanga ngati kagalajuweti mumatambaso thukoloko kulekeza filikoloko masana. Kodi zikumveka? Inu simunakumanena awo kuti kodi iwo amalima simunakapeza ali msewu titinjira takumunda awupita kuti agogo wakuti apomwepa apa kuti pakuti kuni kunsinji mulowera kuti mupita kuti masana kafungofungo kamphambano kama atenga mtima chilakolako ngati osuta fodya bola kangodusako paja pamphambano pasipya apita uku kapenayi bola akangoonako mitumbira ngodusako kungoiona kokha masana zimafika mpaka potambaja mukayiuza nkhandweyo. Tsopano ndili kumbali yamene amakwanisa kupha mzimu osati thupi lokha. Ndiye ngati nimalimba mtima uku ndiyenda wonjeza ninankhula masana nikuwululani kuti kutamba mmatambaja masana thukoloko umapita ku ya masana umakachita kwabweza agogo akhaleni kuja amwene pita ni kunyumba hayi hani ubwera kuti kwa upita iwe thukoloko ya masana iwe umalima ukatani kumunda ukaendera msupa zaidana khani yosausa bwere kwa Yesu ili mwamuna mmudzi achilo nyimfono ilanya kwawa wajira tsoka chifanya kwawa ija simfisi ndayinalolaswa Mulungu adzalalikire wajira tsoka ngati mufulani samabwere mwachose unya kwawa musankhe fitizana chimukasa dzilirati kuti awulula tazatimvomera. Olizikumveka izi? Amen. Mayi abambo tayandikira kufika kwathu umenewu ufiti m'Bible ulimo ndithu. Kodi ndikumveka? Amen. Tatiye ntiyende okondedwa tifike pa 1 Samuel chapter number 22 verse number 23. Anthu a Mulungu verse ndilani mumvesere.
verse 23. Ukhale ndi ine eya usaopa, popeza iye wakufuna moyo wanga afuna moyo wako, koma ndi ine udzakhala musungika. kodi zikumveka zimene? Amen. amene mutamba mukhale ndi ndani? ndi Mulungu. Amen mpingo. Amen. amene mufuna kutuluka musatuluke ufiti ni kukhala pa mtetete zimene adapanga mzanga Michael Jackson, kutuluka sataniki ndi kukhala paja, zimene adachita Bernard Arnold, kutuluka ufiti ni kukhala paja pa mtetete kulibe. Kodi zikumveka? zimene adapanga Margaret Banda, kutuluka ufiti ni kukhala paja pa mtetete zofuta. zimene adapanga Fazai Gwala Zimba pa Zimbabwe pa, kutuluka ufiti kukhala paja kulibe. Lero adadyedwa adaphedwa. mukhale pandani pa Yehova, kwathawira ufiti kwa Mulungu, chifukwa iyeyo mukakhala naye palibe amene akutanini akupezeni. Uyu Sauli kaya Davide akuti ukhale ndi ine dzuwa lonse, usapange mistake kutuluka. Sono inu amene munabadwa m'makolo otamba, vesini lanu mukhale ni Mulungu, usapange mistake. akudyani chifukwa mavesi akuntundako tapeza kuti ufiti ni kulimba cha akuphaka. msumuna awana nzana apita chidule ntauni ananyengerera makosana tamverani zimakhala chonchi. kuli mtundu wina wa ziwanda zimene zimakhala zilipo m'mabanja, zimakupanga ni monitor. kodi mukundimva makosana? Amen. zimakuyang'anira ni kwambiri inuyo, ndiye zimadziwa chikondi chanu. ndiye kusataniki komanso kuufiti kuchilipo chimenecho amachitcha kuti mchingerezi the last sacrifice. tamverani, last sacrifice ndi imene mukamalowa sataniki amakuuzani kuti musainire kupereka nsembe ya human sacrifice. munthu amene mumupereke nsembeyu amakuuzani kuti mupereka amene mumankonda. kodi zikumveka? Amen. na mukamapereka amene mukunkondayo palibe chinyengo chimene mungapange chimachitika ncha. inuyo mukamakajoyina sataniki ziwandazo zimakhala zikudziwa kale mwana amene mumankonda. simungakapereka chammowa chija akachikana, amadziwa kale kuti chachanga chija inu nchotaya mmalakalaka chitafa nanu manyanya usuta akutitu mutafa palibe kanthu. wakuti akati asankhe amasankha iwe nkachasowa koyo. bwerera kwa Yesu kaya wafika posankhidwa kuperekedwa cha wakuti mupulumukire satana inu. fwa satanayo safunaso zilekwani ngati inuyo mchaka mulipo ngati unamizeni nkachasomutikitani nijamba mukusowesa nacho makoloji. makolo anu enawo atu amapita kokafuna ndalama kwa sing'anga paso amauza kuti pereka, amaloza nda iweyo kaya chamba chakocho sangaloze ujayi. ndiye ziwandazo zimadziwa ku last sacrifice kuli mamonita amachita monitoring m'makomo ndi kumadziwa kuti abambo mwana amene amankonda kwambiri ndi ukaloza wina mumbalemo mumabwera black zakanika. ananga ndi amenewo ndiye ine ndasankhapo uyu amene imumpereka sembe muona mumbalemo cha black zatani zakanika. kodi zikumveka izi? akatira bweresana muona nkhope ikubwera kacha uma katani kacha uma kakonda kacha koma nanga uta uyenera kuta kupereka. na umalimba mtima ndi kuloza mpaka kunta
kumpereka amene umantaniyo umankonda. Chifukwa chake madzanja amanja mabanja mwambiri lero kulibe. Mabuladi wina ali kuti mmakomo ali kumanda koko khani yosausa wena mwatsoka mwamwayi hadapita ndiyezi palibe kanthu koma wena adachilolozedwa. Satana amachidziwa chimenechi. Titani pa mfundo imeneyi ndichenjeze mabanja achikhristu wanaja wonse ndi wanu musamakonde mwana mmodzi si chikhristu. Kodi mukundimva? Amen. Ndimakonda kwambiri uyu dere kukhalira amene kunja kumkonda jaile ngeziwanda zimenezi zimachita chipongwe. Pa last sacrifice pamakhala chaka cha namba 7 ku sataniki. Ziwanda za last sacrifice zimatha kuyenda chisawawa osatiso kukhomola munthu wa sataniki kapena la mfiti koma zimangoyenda m'makomo ndiye zimalondola ana amene mwakonda kwambiri. Enanu mudapesa nanu ndi ziwanda za last sacrifice chifukwa cha mmene munkakondera. Kuchipembedzo cha satanako amatha kuyenda chaka cha 7 chiwamba m'mudzi mtauni. Waya kulonji abambo amakonda gwe watunda mungomva kuti kamaoloka nsewu kakumana ni njinga ili yani yakapalasai matumbo pantunda njinga taya lakapalasa mpaka upulisa matumbo. Last sacrifice mwaperekesa nokha wana munankonda kuposera muyezo wa utate wa umayi. Ana onse ndi athu sindifunika kukondaja mmodzi anzanu anankakonda waja. Ziwanda za last sacrifice zidatenga kulibe nunama iyi adakusira nizisere kwete basopo hadi yosausa imene. Kodi lili limodzi pa? Amen. Tatenti mpezeni 2 chapter number 33 verse number 6. Nifuna ntsirira umboni pa mawu amenewa. 2 chapter number 33 verse number 6. 33 verse 6. Anapirisanso anaje pamoto mchigwa cha ana a Hinomu naombeza maula nasamalira maloza. Kodi inu ndiye munanena kuti m'Baibulo ufiti mulibe? Tabwereza mbali. Anapirisanso ana aje pamoto mchigwa cha ana a Hinomu naombeza maula. Tamverani khalani pansi. Pamene ndafika pamenepa ndafika chigawo chodesankhawa kwambiri. Chifukwa chani? Muchigwa cha Hinomu munali mulungu wotchedwa Moleki, mulungu wa maleredwe. Kaufiti kam'mabanja masiku akumapeto kobwera ni banja la mtsogolo Tuza na nzachi ndiwo antengatenga akaufiti kameneka. Wokondedwa, pamene tikuyandikira kwathu, mind you be careful. Mungakakhumudwe tikakafika kwathuko mukulephera kulowa akukuyikani mugawo la mfiti kuti mudapititsana anu amuna ndi akazi kumoto wa Moleki. Khani yosausa, khani imeneyi yosausa kwambiri wokondedwa. Pamene tikuyandikira zipata zakwathu ndili mantha ine kuti nisamaulule zosama za Satana za ufiti wa m'makomo umene ukubwera ndi kulera. Khani yosausa. Ulendo odesankhawa makosana
pamene tikuyang'anizana ni khomo la chipata chakumwamba, nikuangule kumasula dongosolo langa lakulalikira. Mwina mmawa kulibe ine, nilibe mulandu wokondedwa, nila ufiti kachikhalire kulela. Kamene kamabwera ni Mulungu otchedwa Moleki, kamachita bwa ikoka kuchokera kumapirisi zobaya ndi zinthu zina. Kamapita mkati mwa mimba, nikukayenda kumazira Mesaka kukapulula kani yosausa zosalira zake ncha, ukasokoneza sistimu yonse yakasambidwe kamuntu amene mmelekeza 3 days pano mumasamba mpaka 10 days, mwazi wa masiku 7 ni nsembe ufiti umene mwachita kupalamula nokha. Tayandikira zipata za kwathu posachedwa, ambiri abantu akakhumudwa, akazi ndamuna, wochokera kummawa atapembeza, wochokera kumadzulo atapembeza, wochokera kumzambwe ndi kumvumba. Tamverani, tonse tikasonkhana pa tsiku losiriza, woweruza mulandu akakhalako, sikukakhala kinyata, woweruza mulandu akakhalako, sikakhala Supreme Court of Appeal, woweruza mulandu akakhalapo, amene adzaweruza zamoyo ndi zakufa. Palibe utambwali nakusambira ni mmanja ine. Chigwa icho cha nthawi yakumapeto, wanthu wopembeza amene tili ni wana awiriawiri, mmodzi, nkofunikadi kulerako. Kubereka kodi kuzikhala patali nikofunika ndithu. Koma wokondedwa, njira imene tikutsata ni chipembedzo cha Moleki chimene chasokoneza chilengedwe cha munthu. Mupita naye kuti Moleki ali padzanjayo, pakuti ntchito yake ni upulula kukhesa mwazi wosalakwa mtupi. Kodi mudzakhesa mwazi m'manja mwanu muli magazi, ndikukwezanso manja kumwamba kuti oyera? Zitheka ngati mupembeza mpembedzo mtundu wanji? Mulungu atichitira chifundo, dziko lapansi latilowesa ku ufiti wa tekinoloji, kotera kuti tili ni mfiti mzipembedzo. Koma sizingavomere ziganiza kuti pakuti sizitamba cha masana ninifunso pano, anyamata inu kumbuyoko okupha mbewa, kodi muli ni njira zingati zophera mbewa? Ukumba number 1, mugwira mbewa nkupha, wotcha moto kapena chiutsi kumphanga, mugwira mbewa nkupha. Kodi zikumveka izi? Ukubiza muphera mbewa mmene. Wokondedwa, njira zonsezo mukanyamula mbewazo, wanthu amatija mwatenga utsi mwaphaja. So njira zambiri zophera wanthu, koma ndikuphachani basi? Kupha munthu. Nunena ine ulendo wanga wasala wachepa, posachedwa nunyamuka ulendo kukapumula kuwopanga chimwe. Ndachimwa kokwanira, Ambuye idzanisanga, koma nisambiratu m'manja. Mukakhumudwa inu anyamata amafandamento, amabaibulo chakuti komentale, inu azipembedzo mutazichemerera, mutanena kuti inu yandiye mpingo osiriza, koma ufiti uli momwemo. Mukakhumudwa mukakafika kwathu. Nineneretu pano, kodi ni njira zingati zophera munthu? Zilipo zingati? Amayi ndi abambo, talifukuleni Bible likuwuzeni kumene kumayambira munthu. Munthu amayambira kuti amayambira kwa Mulungu. Awuliwa Yeremiya, ndinakudziwa usadakhale m'mimba mwa mako. Tili ni mbewu mitundu iwiri, mbewu ya zinthu zakumunda ndi mbewu ya munthu. Abrahamu tayima mchigwa,
mbewu imene idzatuluka mchinu mwako. Muli wanthu nzulu za wanthu. Wanthu alimo m'matumbo mwanu mziberekero. Amakhala alimo kale wanthu. Kodi muli ndi njira zingati zophera wanthu kudziko lapansi? Chinali chigwa chosausa cha ino. Tasala pang'ono ufika kwathu. Ulendo uyamba uvuta ngati tani atwaibu. Tichita bwanji pakuti chimenecho nchimene chikutithandiza. Kodi tisiye kulowa mchipinda? Amayi ndi abambo tamverani. Pano pali Yosefe, bambo Yosefe. Mwamuna azilera. Adalimba mtima mnyamatayo. Pambuyo pa Mariya. Lugwedera lakumanzere lakumanja. Mabere ali mchoo. Koma kumwamba kunalamula kuti chili m'mimbanji ncha mzimu woyera usachitani. Ngakhale mkazi sankhuza adapirira kamuna 9 months. Kodi Petro akuti chani? Inu ndinu ansembe achifumu. Hakunena inu ndine azibambo. Tikabwera ku Chikhristu timakhala kuti kabwera kuzalembesa cha unsembe. Nsembe zake zota timapereka matupi chifukwa cha Yesu Kristu. Limadzuka ndi thupilo. Koma nipirira ine chifukwa ndikudziwa kuti mkango agunda yaya pano. Autenga mimba. Kuti bwino zindisalira ine. Ndiye ndimve kuwawa. Nupereka thupi langa chimene ndikukana ncha. Ayaya sakhale membala wa chipembedzo cha Moleki. Zisalire kuwawa kwa ine. Kodi zikumveka? Na onse zikapa. Ni matayaya akagwereni uko. Sinufuna mwana ine. Ndine wansembe. Hanene nikupumputa thupi. Chifukwa cha Yesu. Afika masiku anyamatayi masibambo ino. Mukakonda dere. Mwapereka azimayi kuchipatala cha Moleki. Nanga muta. Pakuti umayamba ndiwe kufunsa. Mwakatenga. Mwatenga. Izulo mmati kuchipatala kunalibe. Lero mwakapeza lero mapilisi. Mupereka azimayi kuchipatala cha Moleki. Chifukwa chokana unsembe opirira. Tikufuna bambo Yosefe. Ufiti wa teknoloji. Ufiti ulipo. Wanthu akupha wanthu ni mapilisi. Hani yosausa. Levitico chapter number 19 verse 31. Tili pa ulendo vila kumwamba. Palibe vibise pano ulendo wayamba ukakala. Tasausa zinthu. 19 verse 31. 31. Inde mbale wanga. Musamatembenukira kwa obwebweka kapena anyanga. Musawafuna ndikudetsedwa nawo. Ine ndine Yehova Mulungu wanu. Kodi zikumveka izi? Amen. Angakhale ziphinde bwanji musamatembenukira kwanja kwanyanga kapena obwebweta. Njira iliyonse imene ingabwere kuti ikuthandizeni uchoka pamene muli kwa mapena yochoka kwa munthu. Atagwiriza chinthu m'manja mchere mafuta kaya nchani. Kaya amata Yesu pachikwangwanipo nanena kuti anoint speaker. Musamatembenukire kwa ubwebweta. Amene akhoza kuimba paino. Nikuyamba kukuwuzani kuti nikuona tsogolo lanu. Ndili muzimu. Nikuona obwebweta. Nikuona tsogolo mwa iwe. Nikuona vana. Nikuona ana mapasa. Watenga kuti. Wakuti Satana aliniwa nacho. Amapasa solopereka kuja. Uwanzi. Mupita kukwinzi. Imabwereza nkhani imene. Mupita ku Sento. Mupita ku Efelo Mutalika. Mwasonkhanise Manase kuuzeni. Ziwana zochoka m'maprofeti zubado zili chang'alang'a. Umangotaya zina komweko. Muzikafunsa. Akakuuzeni. Mwati amakhala wanandisi.
mimba yorengadi chifukwa cha kuli sociology of American wika imene kuchikuda imabwera ni mtengo wa gwamula ni profeti yemweyo amene amabwera kuza kugona ananyamula masenga ayikabwa wena ndi amachita kukuuzira ntuni direct tionane ku office tuko loko unamangati zavuta zinthu mainda baba Bible likuti musamatembenukire kwa nyanga kapena oda nje kuti Bible likuvomera kuti ufiti ja ulipo ngati likukana ni boma sinudabwe kwa maboma akudziko lapansi amaendesedwa ndinda Lucifer angantukane Lucifer lanzao kauze ife hana Mulungu Bible likutiuza kuti ufiti uda ulipo amen mpingo Amen. zikumveka zimene kodi munali mula vitiko mbale wanga mwali vitiko chapter number chani kaicho kani kumene kodiyeni ku 20 verse number 6 ndi maulendo owerenga mavesi Bible litiuze za ufitiwo ulipo kapena kulibe 20 verse 6 vitiko ndipo munthu wakutembenukira kwa obwebweka ndi anyanga watsata ndi chigololo nkhope yanga itasiyana naye munthuyo ndiye mumveretu ndi ufiti basi umene mukukhalako musamaganize kuti muli ndi moyo mpaka lero kuti Mulungu akukuyang'anirani kukondwa nkhope yake idayoka kodi zikumveka izi Amen. somanokhala kaye pasi fo ndili ndi nkhani pamene kodi mulipo amene munaonerako filimu ya mavampire muliko ine ndinali vampire kodi zikumveka ndipo chipembedzo chake ndimakachitira ku Mexico ku guwa la nsembe laziteki chimachitika ncha nkhope ya mavampire imasintha pantunda nili mgalimoto mnyamata wakongola bwino ngati ine wakuda bwino wakafupi bwino chochi nimatini kamayenda pantunda chimangopezeka kuti china chake pachata chatuluka ziwanda ziutakataka mthupi chifukwa chake cha buku verse number 6 ikunena kuti nkhope yanga imata akadzangotembenuka Mulungu osakuyang'ana ni mmene mukuyoyokeramo ani yosausa nga munene panawo ufitiwoka kuti mmadya mafuta mmandawu zidziwika nkhope ya Mulungu yata idachokapo kalekale ukangouyamba ufiti ukamafika zaka 19 umakhala utakalamba watherani kwa nkhope ya Yehova silidida ndiwe kodi zikumveka chimene chimapangisa kuti nkhope za zigawenda zisichita kuoneka kuti nchigawenda chifukwa chake cha ni ufiti nkhope ya Yehova imakhala itachoka mukuoneka mmene mukuonekeramo chifukwa mamawa malinga ndi kulongosola kwa buku la Masalimo amabwera kuzazonda Yehova akangokuzonda ni mmene mukaonera azimayi waoneka bwino amazondedwa ni Yehova mamawa akazonda tinkhope kuti ngwee kachitsikana amazondedwa ni Yehova koma ufiti akaleka kuzonda thupilo Yehova pantunda limangopezeka kuti phekesu lanyasa bwerani kwa Yesu mfiti inu nikuyitanira malonda ulere pano akwa Yesu Kristu nanzanu ndagula nuvindula thupi langa tsopano luoneka bwino zikale ayaya kunyumbako kuti koma maibu ayamba uoneka bwino ndati inde nkhope ya Yehova zayamba kuyang'anisana ni nkhope ya Mulungu idacho makobiri ndali nawo koma kungoduluka pathalakiyo panja ndalaiva kungowona maziwa kuti nidyedwa sapange masewe olokukopa mafuta nkayerekeza chinipa izi ibwana cha makobiri koma nkhope ya Yehova idachoka
chikamatuluka mnyumbamo ndalama zake yuchita wapya kukamwa. Nkhope ya Yehova idachoka. Ine simmaona azimayi mmakomomo amene nkhope ya Yehova idaleka nadona adima kwambiri ali nawo, koma akamatuluka mnyumbamo iweyo mzibambo kamakangongole akangotuluka kuti muti chani bambo iwe miyala. Nkhope ya Yehova idachoka. Mainda bambo tanzanu sopano zinthu zili bwino chifukwa nkhope ya Yehova ikuwala panja paini. Zija zinkatuluka za chivampaya zidachoka. Kuti zikumveka zimene zokondeka nkhani yosausa. Ndimakumbukira chaka chimenecho tinali kukondwerera imene imatchedwa kuti blue blood ceremony kuchipembedzo cha Satana. Chimachitika ncha zaka zimenezo ndekuti kwalembedwa timu ya mavampaya ya blood sucker ija idamveka mu nthawi yapita inasausa chayapa kupita chayapo. Kuti zikumveka iyi nkhani yovuta imeneyo. Boma mpaka lero limati kulibe nanenso sinufuna umangidwa kulibedi koma ndili nkhani. Ndiye kuli mwambo ukuchitika. Ndiye mukakhala mwambo umenewu wa blue blood sucking wa vampire zimakhala zosausa chifukwa kulikonse kumene kuli membala wa vampire ziwanda zimakhala zikutupisa tupi. Mukafunsa ayaya ndiye ndagona amaraka ni mvundukula bulangene kunyanga nachonchi china cha mmera yapo. Adwaibwe niwo mmalo mokhalapa atuluka uku. Madam akutsopano adwaibwe ali kumbuyo. Ngani zosausa ndandizungulira ndikusali vampayaya ngati kukafuna adwaibwe asamuka utsogolo adwaibwe ali kumbuyo. Ngani zosausa makasana ufiti sinatu nachokama ine sinzabwereraso sinibafuna ngakale pang'ono. Abale omakaza ngayo ayayawo ngafunira atalipidwa ngakhale dziko lapansi olo kumwamba akalandire mphoto adapirira mwana mwayi. Adwaibwe ali kumbuyo zakhala bwanji ndili mu wiki ya blue blood sucking. Sanduko maoneka china chake chosadziwika bwino kuti nchani. Nkhani zosausa ukondeka lili Mulungu pano amene amasandulisa wanthu. Taonani mmene nasandukira. Kodi zikumveka? Nkadangoti ine pano nkabachala ukadakhala ulimbirana ndaoneka bwino kayaso pano akadalilimbirana sopano ndikuoneka cha koma dzana lonkhale thalangi idalipo sukadabwera ine. Kodi zilali pabwino. Nkhope ya Yehova yatanipo yachokapo. Levitical chapter number 20 verse number 6 akuti nkhope yanga idzakani idzachoka. Makosana tamvera mudzi mafumu ukasirikidwa nkhope ya Yehova pamudzipo imayoka. Ndi chifukwa chake nzika zanu zusauka mupite ku Joni mukaone vana adatuluka m'midzi yosirika akusaukatu abathamangisa abagwibe dipoti abakangasidwa abausalipidwa chipirira ni chija ngati ali nkanthu kumeneko mbulutufu. Anyomvese chisoni akuchokera m'midzi yakuti Yehova verse number 6 ya Levitical 20 anayang'ana kuchani kumbali ngapita pati kwana iyo kuli mafupa a mwana kwana iyo kuli mafupa a gogo kwana iyo kuli mafupa a mzukulu uku mdankwirira zonyasa basi mudzi wonse ziwanda zimene zikugadira. Nkhani yosausa mapero wake Yehova kungoyang'ana kuja mbali anyamata asipotsa kumadusa yapa ali vakabanza ni mabachala wajaka yakukwatirani koma muzi wasirika kupitirira kukwatira usidya.
muvile wa mafumu inu mbeta mugube muyambe kuziuza mfumu zosirika mizi zidilola chosanyanga inde mukwatiwe anyamata kungodusa ulenda usidya miziyo idasirikidwa ngani imene inu ilimbikira chipakume ndiuchokera chimene ndikunena ndiuchidziwa kodi sikumveka makosani nkhope ya Yehova imachoka kodi sikumveka izi amen mpingo amen mpingo ndili pamenepa ndikumbusa chinthu ichi ndikudziwa kuti mwina mtumiki wina adanena kapena sadanene ine ndikhala woyamba pamafunika muzikhala ni mwambo woyeretsa banjalo pa mtundu pano kuyitanizana mnyumbamo ananga tabwerani pano nukumbukira nzaka za chitsikana changa iwe kuti ubadwe ndamanga chinthu kodi sikumveka nawo bamba anene kuti ubadwe ni mkaka mwezi ujeni zijani zija ndikakathola zimvunguzi kuti iwe ubadwe ndiye kuti mwana iwe ndi mixture ndi bulida woyoka kuziwanda ndi ine munthu munabulida kodi sikumveka ichi si munthu yekha anabadwayo munatenga koso zachikunja kuphatikizira kuti mwana yata abadwe mukumuona mmene waphunzirira koma zulongosoka chidapita ku university koma chili pa mpando limodzi mpaka lero lidakalija mmanja limodzi lanako kodi lako limodzi udzagwirizani waitaneni wanawo mupange mwambo woyeretsa mbuye mukumbukira ndachita ine ndidakwatiwa nyesi nkangotha ine osata osayima mutu udandi ndingaluze mamuna ndapita kutsidya ukatengako kanthu mpaka ine ndata ndayima kaya mudali inu kanangopupuluma koma ine ndifuna kukonza machimo wati kuyeretsa ja anawo nsewo tunamwayi soka niwe unabweretsa unabereka wana obulida layoka kuziwanda wena udayoka nthupi mwako khani yosausa kodi zikumveka izi anyamata ngolomera pasofu ulendowu kupita kokocheza tisamalira chikhristu chathu pamene tikukocheza mapeto a nthawi ya pansi pano satana akuyika zinthu zosiyanasiyana m'matupi mwathu ichichi mumveke tikapange ife tonse amene tili pano amene tili ni wana tikakumbukire kale lathu monga mwayiwala kuti munganene kuti mudayiwala tikumbukira tonse makolo wanso ngati ali ni moyo muli ni mwayi wafunsa zidakhala bwanji akabuza ndabadwira kuti wenanu muli ni tsoka lakuti mudalitenga kwa azamba olandira vana mmasamba akuti pali masamba olandirira mwana khani yosausa munabadwa mudalandiridwa mmasamba kodi nde umati ziyenda wakuti masambawo ndamene akupangisa kuti kukwatiwa yapa wani wiki latha kukwatiwa yapa latha kukwatiwa yapa latha mukwatiwa nangati bwererani kwa Yehova mukamuuze kuti ndachimwira inu nzamba uja analipatsa minyama ulendo wafika posausa tiyeni tijipita kwathu koma titakonzeka makosana kuti mukuona ufiti uwu pamene amen mpingo wa Mulungu amen bale wanga levitiko yemweyo uchitenga tikukwera mtunda ndi diso uliponya pa 27 20 yemweyo 27 munthu wamamuna kapena wamkazi wakubwebweta kapena wanyanga azimupha ndithu aziwaponya miyala mwazi wawo ukhale pantu pawo kodi zikumveka izi sopano mukafika kuti uku wanyanga uku wabwebweta nikuuzeni makosana kuli nyanga mitengo kuli ubwebweta ziwanda
kuliula zitatu zindizoda zofanana. Tamverani chimene tsopano Satana wapanga m'mapeto a nthawi ino ndi kuti zimenezi wazisamusa wakazika kula ulawu mu technology malinga ndi sukulu imene ndapita ine ku America iyi ndikunena panoyi the sociology of American Wicca kumene ndakatenga chikalata cha Wicca nikunipindira musimo the craft of the wise one amati technology ntsogolo bwebweta kapena kuti kuombeza ndi kumene lero mukukutcha kuti kubeta juga betting kaya mukumva anyamata obeta ndi lufiti kubeta ni kuumbeza ni juga sakumvatu ati kodi lili limodzi pa Ameni. chikhalidwe chosafunika ana Mulungu masiku ano tunazibusa omwe mwapeza agwiriza foni sinanga adanjenjerera akumatumiza akuti nambala yanuyo yachita mwayi kuloto beta nawo ndeungu aona busa wakhala kukona akubetera paja akubetera pa foni nufiza abusa waponya malemba kodi zikumveka izi njira zili zonse zofufuzira zabwino nubwebweta. Tamverani chimene nimayikondera mpingo wa Seventh Day Adventist chimene nimaukondera mwechidziwa tidagwira ukapolo mizimu yobwebweta ija yomanena kuti bwerani ndikuoneseni azibusa oma una zinthu Mulungu akunionetsa basofu nthawi zina sakhala Mulungu pang'ono ndi pang'ono umakhala kuti ukujoyina Satana ndi ochenjera lero Mulungu akuonetsadi pali zakuti kodi zikumveka mkucha Mulungu akutanidi akuonetsadi tsiku lina Mulungu akutanidi oho akulu awa ndachenjerere ndiye chimabwera ngati chingelo kwapa chili nkwe mapiko white ndendende kudzala nkhulandinda ndiwe nabwera kutereku chimene Mulungu akunena pama ya amene aja asiyane namunawo aja chifukwa amunawo aja chiwanda tsopano iwe walankhula indinda ngelo ka Satana amalowerera kuti kumeneko mpingo wa Mulungu tisamalireni pamene tikuyenda ulendo wosausa wotere ine nupita kokocheza gawo limene liokondedwa chigawo changa choyamba tatipiteni ku 18 chivumbuluso chapter number 18 verse number 23 18:23 ndikuunika kwa nyali sikudzawunikiranso konse mwa iwe ndi mawu ankwati ndi ankwatibwi sadzamvekanso konse mwa iwe pakuti osatsa malonda anu anali omveka a m'dziko pakuti ndi nyanga yako mitundu yonse inasokeretsedwa. kodi zikumveka Amen. tsopano mukafika pamenepa ameneyi ni mulosi ameneyi ndi mneneri akutukula maso Yohane pa chisumbu cha padimo akugwiritsa ntchito mawu akuti ni nyanga yako mitundu yonse idasocheretsedwa. Now pamawu amenewa m'mabaibulo a Chiheberi ndi Chigiriki mukapeza kuti ndi kumene akuyamba kutchula tsopano za pharmakeia kapena kuti pharmacy wayamba kutchula nyanga koma muchigawo cha mankhwala mu dzina la pharmacy kapena kuti pharmakeia ndiye kuti tayamba kulowa kunyanga za mtsogolo zimene zidzasocheretsa wanthu.
muyambe kundimva ni mzimu wa khutu la uzimu pa chinthu chimenechi tsopano. Satana watenga mankhwala ngati chida chotchedwa sonyanga chimene azasocheretsere mitundu ya anthu kutsogolo kwa nthawi, maka mu m'bado uno wa makono umene inu ndine tikukhala. Tamverani, kunja kuno Angerezi akukonsekeresa mitundu imene idzakhale yosaopa Mulungu kapena kuyamba kupanga m'bado wina wa wanthu. Chigawo chimene chachiwiri ndalowachi tsopano ndikufuna nibwere ku ufiti umene inu ndine tikulowa lero mopanda kugwiritsa ntchito mankhwala achikuda, nditero kulankhula kwake, kapena mopanda kugwiritsa ntchito mitengo, kapena mopanda kugwiritsa ntchito ubwebweza timanena kuja upita kumanda kapena kupita uko. Kuli ufiti umene ukugwira ntchito umene Satana akupanga ku dziko lapansi m'masiku amene tiuponda wanu. Kodi zikumveka makosana? So tamvera, Satana watipangira chipangizo kapena ndondomeko imene ikutchedwa kuti metaverse mchingerezi. Metaverse yo ni chizungu koma ndiye ufiti, witchcraft in science. Kodi numveka hivi? Amen. Kuchokera kuchipangizo chimenechi tsopano anthu ambiri pang'ono akulowa mu ufiti. Choyamba akunena kuti metaverse ndi futurism and science. Mtsogolo mwa nthawi, tsogolo la wanthu amene adzakhalepo kuyendesa nawo dziko lapansi mu new world order. Pamenepa ndikhala ngati ndikukunyemerani pang'ono chigawo chakummawa chija. Amen mpingo. Amen. Tachera nikhutu. Chachiwiri, metaverse akuti ndi future ya internet imene akuikonza hani yosausa. Mwa njira ina akuyitsanso kuti world craft, wake wa waya wachitsulo wa metal. Kodi zikumveka izi? Amen. Now, dzikoli amene akuyendesa ali pakalikiliki pokonzekera boma la Satana mu new world order, limene bomalo adzayendesa limodzi ndi ziwanda. Pafunika kuti wanthu adzakhala nthawi imeneyo adzachita tapu system yakayendedwe ka ziwanda. Ziwanda zimata chingapezeke kuno in 30 seconds chikhoza opezeka ku Phalombe. Kodi zikumveka izi? Pakufunika so wanthu adzachita limodzi ndi zizi ndi zimenezi. Now, pofuna kupanga gulu limeneli la wanthu amene adzachita tapu system ya ziwanda, koma ni wanthu oti lero sisiwanda abadwa ngati ine, pakufunika kuti anthuwa takonzere system ya network ya mawaya imene izidzagwirizana ndi thupi lawo to that internet, to that system. Tiza akufunika kuti munthuyi mkati mwake pakuti waya kapena network simagwira popanda mawaya. Kodi mukundimva? Akufunika kuti munthu amene chimugwira
mukamamva papa ine nda halo ni waya mufoni mwangamu mukundimva Amen. walumikizana ni chani ni waya wina tsopano haloyi akupezeka mufoni mukha chifukwa ndikumene kuli waya nanga tikadzafuna munthu kuti azizapezeka pa the same time ali ku America same time ali ngati mmene ikuchitira foni munthu izi nta ndi pamene achina Bill Gates anyamata Microsoft anyamata amadata anyamata technology ndi pamene amati pakufunika kuti mthupi mwa munthu muyambe kulowa mtovu kuti mukhale chiwayawaya kuti adzakwanise kupanga communicate mu system ya metaverse imene ikubwera kutsogolo kuti ndikumveka Amen. umenewu ni ufiti umene anyamata ophunzira akuta akupanga lero chikuchitika cha mwatenge vanthu amene anabayisa makamaka mupite ku Australia chifukwa kumene anthu abayisa katemera mpaka wa nambala 4 mukayimve zimene zikuchitika kumeneko mukancheke munthu ndi akatulusecha magazi akayende pamene mwayikapo ndi mukacheke munthu amene sanabayise akayende magazi mwakadziwa kachaka bulangete kaleya kamabwera pamwamba pa magazi akamauma mwakadziwa aha mukagwire kamenewo kamagazi osabayisa mukakaona kuti mukakagwira kapamwambako magazi osabayisa kakapanga chonchi mwaona pangu wangawu aha mukakagwira magazi a munthu amene wabayisa mukakakagwira mukakapeza kuti kadakalija chongokeni chauma tichikapindika kuteni chikauma gwa chonchi kodi zikumveka izi now mukakayamba kutenga kachikopa kameneka koumaka muzikakayang'ana mukaona kuti wosabaya uja basi chikubwera kuti nchakuda basi aka kakayamba kukupasani kachisulosulo ngati kazimbiri ngati kachakamaoneka nthawi zina madambo akamauma kama yalakena kache pamwamba pamadzi aha kachina ngati kanyezimira chonchi pakachitapa mwakadziwa aha mukaona kuti kameneko kayamba kuoneka pamwamba pachanipo pamagazipo mchaka lero woyambayi lerolo tabayayi kameneko singakaoneke wachiwiri sikakutanibe pakufunika akatemera wafika mpaka 4 now tajedwa tichalire vana kodi mukundimva ndiyo vana kuli kwizingidwa ni Jackson akwizingidwa naye uyambira kwa badwako ukwizinga naye 2 weeks wachikuku kwinako wayani ndiye kuli wakolera kani yofuta mpaka waya wakolera ulendo wapoliyo tizipita mpaka pamene mudzancheka amene magazi akewo azasiye kutere azisaoneka kuti katani pamwambapo kauma kapanga cha meto kapanga waya makosana tikupita ulendo wa utali wa ufiti wa satana ku dziko lapansi wokondedwa zimene niufotokoza panuzi ndi zimene Frank Joseph Sani ankatiphunzitsa mu chaka cha 209 kuti chimenecho chitsalira kuda kuchitika ine sindi udabwa 209 amatiuza zimenezi kuti kutsogolo chifukwa plani ikuyambira pa 2020 kufika 2030 zaka zimenezi china chake chidzakhala chitachitika ndiye ndi mtunda umene tikutaniwu tikuyenda kuti zikumveka na Mulungu Amen. ufiti tsopano wafika pochoka
kumene inu mukuganizira kuja tsopano wayamba kukhala wina wapaderadera. Tamverani makosana, ufiti umenewu ufiti woyamba wa njira zimene akupangazo akutcha kuti left and right hand magic. Mu left and right tsopano pamenepa ndakulowetsani kukalasi. Kodi zikumveka? Nuulula mayeso amene tinkaphunzira ku sociology of American Wicca, kumene bulutu unendapita kukatenga zikalata za ufiti wa technology. Kunali ufiti umenewu ndiye number 1, left and right hand magic. Imakhala m'manja mwa munthu imene anawagawira azipembedzo, headed by TB Joshua ndanzaki. Hand magic, left and right. Takhala nipo mwipo ndi nyesi ya nsanjalaja la munthu imene kungoti choncha akulu wanyamuka pamakazi mmenyesa kuchipo pako anoid unena kwa kama deo left and right. Kodi zikumveka? Kachisulo kameneka, kachipangizo kameneka, kaufiti kameneka ine kama ndibweresera $1,800 every month kuchokera ku Synagogue Church of Nations. Kulipidwa kani zosausa makosana. Ndiye chinenechi muchichenjererenso anyamata amene mumafunafuna Mulungu kumakachiso siyana. Maloma akakumana ndi Mulungu mumakakumana ndi left and right hand magic. Kodi ndimveka ba? Amen. Amen mpingo. Amen. Muchenjeza ine kuti simphamvu tu za Mulungu mukuziona chisawa wanzisakasaka. Ayi ndi left and right hand ya magic. Kodi zikumveka? Ija yodi mene ndatera papamu ndekuti chala cha pakati chichi chikufufuza pamenepa ndiye chikulondolera pa zimene ndi unenazo ndiye chindilozera kuti koma uyo amene akundilozerayo zimene ndizanene pano zimene ziwanda zikundiuza ndamene andilozerayo nde alephera kuti ine ayi inu yayi no that one no yeah you that man Nijingereza zatu Jingereza that man basi mwaona mani wakuta akubwera akangofika pamene pamuone left and right hand magic mene iwasambwa zile. Hey, iwadzina lako niwe Peter unabadwa 1974 udabalira kuchipatala cha Boto abambo wako na John iwe wanu kumuzi wijileka mukuti muzi mwadani muzi mwama kunje iwe unachokera kwa makunje iwe kumena kundikuzira kuti kwa makunjeni ulira ngwatu pamenepo awusambwaza zingazoliwa kuti kwa mabale uyuyu ndiye Mungu true man of God. Left and right hand magic. Kodi zikumveka? Amen. Ndiye imene ndi imene sopano anaipanga ndikuyilowesa mu malingi amene kumalayi kuno akugulisidwa ku mashopu ena pepani olembedwa Santa Plaza mwina siyakoyo mwenye koma nzako amalemba Santa Plaza ine milandu wayo. Amen mpingo. Amen. Ndikumene akugulisa malingi aja a left and right mugaone sesa nyamata amenewa salephera zikafika pamenepo. Kuti zikumveka? Ikachoka pamenepo ayamba kuyipanga ngati kokolera tayi kachitsulo kachi wakadziwa
ndi amayika 5 star pakatipa kapena krokodilo. Kodi zikumveka izi? Mamajiki Satana akuonesa ufiti wake, ndipo zipembezo zasweka kulondola left and right hand magic headed by. Kodi zikumveka zimene zokondeza? Mulungu wamkulu pamenepa ndi amene amamutcha kuti Kalaino. Kodi numveka pa ulendo wafika pa ufiti kale kuchalichi. Amen mpingo. Amen. Ndi masenga amene asataniki amapanga, ndipo magulu ambiri asataniki amagwirisa ntchito chida chimenechi. Tamvera, nyanga zimenezi, mphamvu zimene mumaziona kumakachisi wenazi, zikuonekera m'matchalichi osiyana-siyana amene amazitcha kuti ndi akhristu. Sopano kuipa kwake kwa hand left and right hand magic napo iweyo sumaloledwa kukhala mbusa wopanda kumagona nasikana ntchalichimo. Umayesesa kuti ukhale ndija chifukwa nsembe yake ndi chisembwere. Simunawamva mbulataye munyata agwira? Munamva eni? Simunamva za aprofeti kuti adakapezeka ku nyumba ya sungwana? Munamva? Lokhala numbonitu niuziwa kuti ndwi sinanga mmapita. Zavuta. Ameni. Amen. Ndi nkhani zosausa kwambiri. Makosana ndimafuna ndinene kuti kodi masenga amenewa amayenda bwanji. Pali njira ina imene akuitchanso kuti folk magic law. Njira imeneyi awa ndi masenga amene ochiza anthu amapasidwa kuti akachize nawo vanthu, koma choyamba umakhala kuti ukupereka kaye matenda ku vanthu ndiye ukataniso ukachizenso. Kodi zikumveka izi? Amen. Ulowesa matenda nukataniso wekha kukachizanso. Mitundu imeneyi ikuchukisanso vanthu wotchedwa wopempherera anzawo kuti akuchiza vanthu odwala. Amayi ndi abambo, dziwani kuti kuchira kuli m'manja mwa Mulungu. Munthu amachira Mulungu akafuna, osati ine ndikafuna. Kotero kuti ngati ndingafike poyika chikwangwani kuti anthu ayiba kuchiza vanthu, ndiyenera kuti ndapeza kachipangizo kamene ndikudziwa kuti nkanga mmawa munthu sandilanda, koma za Mulungu sungakhomere chikwangwani chifukwa Mulungu amapanga akafuna. Ameni mpingo. Amen. Kodi zikumveka zimene zokondeza? Sono kodi ufiti unaenda bwanji ku dziko lapansi? Kuchokera pakalekalepo zinkaenda choncho ndithu, koma panopa ndakubweresera ni chaka cha 1980 ndi chaka chimene anthu ambiri ku dziko lapansi anatsegula mtima wawo kumasenga. Kodi zikumveka? Na mmene tikupita ku zaka zimene tikufika lero, nawonso opanga zipangizo zimene akuzitcha kuti metaverse akupezerako mwayi kutsegula kwa munthu mubongo mwake, kutsegukira ku ufiti kunamtengera munthu yonso kukakonda zinthu zamakono za nyengo yathu ino. Pomatsatira tekinoloji munthu
wapereka mwayi kuziwanda kuti zikhoza kupeza malo mkati mwace. Na chimene Satana wapanga pakadali panopa muziunika tsiku linali zabwera nzithunzi pang'ono kuti lidzaoneko. Munthu wopangidwa kuchokera ku metaverse ayamba kuoneka wanthuwa ku China apanga, Russia aliko, Australia aliko, ku America ku Las Vegas aliko. Zafika pakuti tsopano munthu ali ndi mwayi okagula mkazi kapena mamuna ku shopu. Akachikhazikapo chinthucho ndi cha nzeru kwambiri kuposa munthu. Abambo akangoyamba kuti ndimati mutanditengera madzi nukatenga, iwe sunatchule icho chatani kale chamaliza. Chikumafika muyezo wozindikira pang'ono chimene iweyo ukuta ukufuna koma ndi chopanga. Wanthu azikwatira zidolezi. Kodi zikumveka izi? Amen. Inu posachedwa pompa amene muli mmafoni simwaona kuti ayamba kupanga asilikali amaloboti. Mwaona? Munamuona bodyguard uja wa maiko asilamu? Kodi mukudziwa chimene chija kuti ni champhamvu kuposa asilikali ambiri? Ndipo chili ndi kuthekera pamene chili paja chimachita monitor 620 meters. Chilichonse chimene chanyamula chisulo chili mthumba chimene chimakhala chikuta chikudziwa. Thupi lonse lija ni chinthu chakuti kenakake kungobwera chikumabwera ndi kuvindikira purezidentiyo palibe chipolopolo chimulowe. Chili very sensitive koma ni bodyguard wochita kutani kupanga luso likuyamba kupanga wanthu. Na zambiri zimene tikulowa nazo mu ufiti lero ndi za tekinoloji. Ndiye dziko silikudziwa kuti tikulowa mu ufiti chifukwa kulibe mitengo imene kugwiritsidwa chani ntchito. Makosana tsopano tayamba kuyandikira dziko la kwathu pakufunika mpingo wa Mulungu muyambe kuzikonzekeretsa kulimbana ndi njira za Satana. Chaka chino ndi chamawa njira zimene Satana akupanga ndi kuyika kupapatiza. Akufuna kuonetsetsa kuti aliyense akhale atasayinira mfundo zopembeza Satana tikamalowa mu New World Order. Kodi zikumveka izi? Amen. Amayi ndi abambo, ndamaliza chigawo chachiwiri. Pa chachiwiricho ndikuyamba chigawo chachitatu cha ufiti. Ufiti umenewu ukudetsa nkhawa kwambiri chifukwa akutcha kuti goddess witchcraft, milungu yayikazi, ufiti wachikazi. Ndiye mu ufiti wachikazi simaphunzira ufiti wachikazi mpaka mutapita ku Malini Kingdom kapena mutapita kaye pansi pa nyanja mukaone chikhalidwe cha azimayi aja akuti kwina ndi nsomba kwina ndi munthu pansi pa nyanja. Ine ndayima panoni ndapitako 6 times ndiye ndili ndi nkhani za ufiti umenewu umene kwambiri mamembala wake na azimayi kuchokera muzopachika sakumvatu watu. Zayamba kuoneka poyera mfiti zimenezi zimene tsopano zinali zobisika ndi zosaloledwa ku chipembedzo cha Satana. Ndiye kuonesa meshi ya mitundu iwiri, uku red ukuja black, imene lero
ikuoneka Blantyre Lilongwe Mzuzu Zomba ngakhale umwe amataniso amadusa muzimuno tilinawonso asungwana otukuka asungwana ozindikira amene akuvala meshiti imeni ufiti wapoyera nudamba umene uji chifukwa ndi kusanduka kuchoka kuchikhalidwe chako chionekedwe chako kusanduka cha mtundu wina ufiti tu umabwera pamene munthu ukupanga transform kuchoka kuchimene unali kubwera ku chinthu cha ndi pamene pamabwereka chithunzithunzi kakuti munthu indija ndi mfiti napo chionekedwe chomwe chija mukuchiona chija kuti ukumeshi uyenda mpaka kudzafika mmatakomu yokhala ngati ka brown kuyizipita ku black zina za red zina za green atapota kodi zikumveka Amen. pakadakhala kuti mfitizo apa zilipo nkadayitana imodzi kuti tandiuze mmene zimakhalira zimaoneka bwa akadakufotokozerani kuti zona bambo wakulondola usiku asungwana tikunena tunkhalamba zija tikunena sotu inu asungwana ndi anyamata amene mudalowa ufiti umasinthika munthu amen umasintha ndikuyamba kuoneka mtundu wina ndiye chionekedwe chomwe chija ndi chimene chimaoneka so usiku kodi zikumveka izi amene mudayendayenda nthawi zina nkuchita tsoka mudakumanako ndi malo ena ndi nkhalango koma pakuwala ngati pakuoneka ngati ndi magesi chonchi koma palipa cha pachire mukamapanga meeting pamenepo aliyense wamkulu wang'ono mumakhala levulo yota yofanana yachitsikana ndiye kavalidwe kake kamaoneka ngati zimene mukuziona lero zija koma lero chifukwa zabwera kumakono zabwera pa mtunda panja ndiye zanena kuti nchizungu ndiye wanthu tikuganiza kuti tikupanga cha chizungu koma titajoyina chani sataniki mpingo wa Mulungu ndimaliza ndi mfundo yakuti tayandikira kumapeto a nthawi ya pansi pano zinthu zina zimene dziko likupereka ana Mulungu tizisamalire ndipo tisachite nawo chifukwa pang'ono ndi pang'ono dzikoli likutilowesa mu ufiti wopanda mitengo koma wogwiritsa ntchito mawaya kodina ndikumveka Amen. ndipo posachedwa sopano m'misewu tiyamba kuona anthu opangidwa ndi mametaverse awo komanso ziwanda zenizeni zayamba kuonekera ku dziko lapansi kodi zikumveka lero mwafunse madalaiva anthu amene amayenda usiku kwambiri ni madalaiva kodi zikumveka akumadusana ndi zinthu usiku iwo akamaona 1 midnight msungwana akuta akuyenda basi kukweza magalasi nanga ine nitenge mkazi azangokhala nyambo afuna kundita undipa akandusa kuyang'ana pamira chonchi aona kuti sakuta sakuoneka kodi zikumveka kapena amuona ngati amawoloka wasiya sakutaniso sakuonekaso zinthu zina zachilendo ziutuluka kusonyeza kuti tafika kumapeto ufiti uja tsopano wayamba kuonekera pota poyera pachake mpingo wa Mulungu tiye ntidziwe kuti tafika kumapeto a nthawi yacha yapansi pano ana Mulungu tigwiritse chimene tili nacho chifukwa Yesu wasala pang'ono kubwera malinga ndi zizindikiro zimene zikutani zikuoneka kodi mpingo wa Mulungu ineyo masana wano ndimati ndilankhuleko chinthu chimene ndafotokozachi kungokupasani chidziwiso china chake mkati mwanu pomaliza
ngangatiwe ndiwa mwana wa mulungu lero tapeza kuti ndiye kuti ufiti baibulo likukudziwa ndipo ufitiwo chanidi ulipo. Kodi zikumveka izi? Chifukwa chake ana a mulungu kumadera ngati ano kumene mfiti zonse zilipo, ndimafuna ndikupatseni chinthu chimene mfiti imachiopa. Number 1 ndi pemphero. Mwandimva kodi? Mukundimva kodi? Mwatenga ana wanu mwayike malo amodzi, zumveka, mugwade pansi muyambe kuta kupemphera. Mukapempherera wanawa pamodzi ndi gonani, mutapemphera tukoma nchoonadi chimene chimachitika, angelo akumwamba amabwera kudzayika defensive mechanism pamanyumba anthu opemphera. Ine mfiti yakale ngakhale mfiti zalero zivomere adabwera akuza ndikuti mbale kunena zoona makosana manyumba atu mwa anthu opemphera mumakhala tulindimuka ugwa kawa chifukwa tikamapita pa khomopo m'masiku amenewo nyumba imene yapemphereredwa zinthu ziwiri kapena zitatu zimachitika. Number 1, ukapeza kuti nyumbayo palibe. Kodi zikumveka? Ukapeza kuti nyumbayo palibe. Number 2, kugwetsedwa mkayi uli komweko asi pano mwina ni nyumba hiyo ndi unama ngati akuvomerera mtima. Number 3, ukafika chimene chili common kwambiri chimene mfiti zimaona zambiri, mfiti zambiri chimene zimaona manyumba mwa anthu opemphera ndi kuyaka kwa moto ozungulira pa khomo la munthu. Now light sioneka ngati moto weniweni mukudziwa ujayi, koma light yakuwala kuja kochititsa manyazi ngati masana ndiye mfiti matalikira kuthawa kuwalako mapeto wake ntakaponda yapo ndi wana omwe andiona usiku takuone wana wake va kuti anagona. Chitetezo cha ana a mulungu chagona mupemphero. Kodi ndikumveka ine? Amen. Chifukwa chake pemphero musamaliyesa chinthu chophweka. Vana a mulungu ku dziko lapansi akupulumuka chifukwa cha kupemphera. Ndi chifukwa chake Yesu atabwera ku dziko lapansi chipangizo chimene chidalira chinali cha kupemphera. Mmene amakayesedwa ndi Satana amapita kokapemphera, anali kuchokera kopemphera. Inu ndine tiphunzire kupemphera, ndiye chitetezo chathu. Pemphero la woyera mtima makosana palibe mfiti imene imatanipo talepherapo ife. Koma chenjezo langa lomaliza ndi akhristu opanda nzeru amene amakhala kuti sali mchiyero amadalira baibulo lipogona akuti ndi amalita zomvesa chifundo. Kodi zikumveka izi? Amayi aja adatchuka mbulanta ya nthawi ina yake adatchuka azimayi ambiri ndiye mmodzi mwa azimayi ambiri. Kodi zikumveka izi? Tidampitirira ife ukakankha ka baibulo uko kangala uko chosa zomvala uyamba umeta uli ndonazo baibulo lili pati ompo ni mapemba atwa iwe yidakwa iwe mfiti iwe wanyanga iwe uhule ukasamira ili uganiza kuti ndiye likuthandiza iwe uchokera kotamba uchokera kwa kupha uchokera kuchigololo ndiye usamire ichi uli amene wani mwa mulungu ndasamirawo. That's so. Kodi zikumveka?
ndi pamene mtima wanu ukulumikizana ndi mulungu ndi pamene Bible limakhala mawu a mulungu. Koma mukachoka kwa mulungu ndi mapepa wadwa. Kodi zikumveka? Ameni mpingo. Chifukwa chake pemphero chikhale chida choyambirira. Mpingo wa mulungu nthawi yanga ikundiwuza kuti ndime pamenepo, koma pano sindikuchoka ndipereke mpata wofunsa, koma ndisadafike kumeneko mundilole kuti ndipemphere. Kupempheraku nupempherera ndani? Ndipempherere wanu amene munakhuzidwa ndi zinthu za ufiti. Kodi zikumveka izi? Munalozedwa, munaloza nzanu, muli nazo mfiti, wana wanu amatambitsidwa, amapanga zonse. Ndipemphero limene lingalanditsa nawo inuyo makolo wanu. Wena munasiya kupita kumudzi kuopanda makolo wanu, kuopa mfiti. Pemphero lipanga chilichonse kukhala chosaopsa. Kodi mulipo amene mumakayikira abale wanu? Mulipo amene mumakayikira ana wanu kuti amakatamba? Mulipo amene mumakayikira kuti nthenda zimene munatenga ndi zamatchera zochoka ku ufiti? Alipo kodi? Mulipo amene mumakayikira kuti maloza, matsoka, minyama imene mumakumana nayo ndiyo choka ku ufiti? Takwezani dzanja ndipemphere nanu. Tipemphere. Mulungu wakumwamba, inu ndiye wolanditsa wa Israeli. Taonani manja amene akweza kumwamba. Inetu mwana wanu ndikudza mu dzina la Yesu Khristu, mfumu ya mafumu. Uja mudanditana ndimunditsimikizira kuchokera mwazi umene munakhesa pa mtanda. Ni mikwingwirima yopwetekedwa ni dziko. Dzikoli lidachiritsidwa ndi kulanditsidwa. Simudathera pomwepo, mudatsikira ku ndende za wanthu omangidwa mpaka m'manda, kagudubuza zinthu zokhala pansi pa madzi. Yehova nupemphera chifukwa cha abale awo amene ena mwa iwowa anatcheredwa zinthu zamasenga, Satana. Mu dzina la Yesu Khristu, mfumu ya mafumu, nyamula katundu wako m'matupi nikupita nawo kutali. Izizi ni nzika za ufumu wa Mulungu. Lero machitachita ako onse amene unayikiza m'matupi mwa anthu amene abwera pa msonkhano, lero tsiku la Sabata akulira machiritso. Dzulo Mulungu mumatikumbutsa kuti mkati mwa Sabata inuyo mumakhala mukugwira ntchito, mukutakataka kuchiritsa. Nawa wanthu opanikizika ndi ufiti amatambiridwa, ena adalozedwa, ena wanawo sakhala m'manyumba. Yehova, zizindikiro za wanawo, miyano, chipongwe, kukula mtima, kukayikitsa kumene wana atha kukayikitsa, ni maumboni ogwirika kuti akupanga za ufiti. Lero mwamasule mu dzina la Yesu Khristu, muchotse masenga, ufiti ni nyanga zonse zichoke mkati mwawo. Sipokhapo ayi, zina ndi mfiti za tekinoloji muzilandisenso. Mupemphera chifukwa cha mwazi ndi thupi la mwana wanu amene adapachikidwa pa mtanda. Munatiwombola ife tonse, mutisambise ni mwaziwo tiyere, timasuke ku nthenda mu dzina la mwana wanu. Amen.